Phung kha nang na sak le pakhat deuh kha lai a lai hrawng zan lo hrawng le. Hello, good evening. America ram ummi kan si khan good evening ti kha ka van sak pah ve te. Tuzan lei ah kanmah America cun zan si. Tuzan lei zarhpi zan ah phungtlang au thong tuni kan rak au ṭhan cang i live in a rak kan zohmi Laitlai unau hna nan zapi cungah kan i lawm tuk. Tuzan le hi bantukin kan live nan kan zoh ca kan i lawm tuk timi kha masan chim ka duh. Cun a hnu i live kan thlah liu si loin a hnu ah rak click mi hna zong nan cungah kan i lawm tuk timi kha masa chim ka duh mi si. Hi Rungtlang Au Thong hi Friday, every Friday le Sunday ah kan tuah. Kanmah kan umnak Washington DC caan in 8 le cheu te kan tuah tawn timi te kha vun chim ṭhan ta ka duh. Hi tuzan lei hi special guest kan pathum kan sawm hna i nan hmuhmi le nan theih balmi zong cheukhat cu si lai, cheukhat ca cu nan hmuh bal lomi mithar mithmai tete zong si kho. I a hmasa bik ah theihternak kan vun tuah lai i kanmah CDF Hakha hruaitu chim tawnmi a lang tawnmi hi cu kan vun i tuah ti lai lo i kan hawi le tuzan ah voikhatnak a simi hna kha theihternak kan vun i tuah hna lai i cun theihternak kan tuah tikah hin tuzan le rak kan join mi hika hin zeikan ti lai, kan sawmmi hna kha Laitlai nan rak umnak khua nan sang hei ti bantuk mu, cun atu i nan umnak ram cio i nan umnak hmunhma ti bantuk kha tling deuh tein theihternak hi tuah tuah khawh a si. Mah belte cu Laitlang lei in special in CDF kan nau simi Dr. Cungpi tu hi ani hi a duh a umnak pawl hi chim awk a ṭhat le ṭhat lo ka thei lo i amah nih khan vun zoh pah te lai timi te kha biahmai ṭhio in chim ka duhmi si. A kan zohtu nan cungah kan i lawm tuk. Cun kan chim tawn lengmang bantukin atu hi kan thlah lai te kan van thlah kan thok ka bak si. Nan Facebook cio ah khan share kan tuah piak u, cun like kha kan phiat hlah u timi te zong kha vun chim ka duhmi si. Cun hi kan live thlahnak a kan bawmtu mipi sin tampi phak khawhnak ding a kan bawm tawntu Lengcung Tlang siseh, cun The Chin Post siseh, hika in CCN siseh, nan cungah kan i lawm tuk timi kha chim ka van duh than. Hi bantukin caan ṭha kan petu hi kan biakmi kan Pathian si kan i lawm tuk. Kan thok cang lai. Hi atu cu tuzan lei i kan sawmmi hna kan unau hna theihternak kan min tuahnak si lai i a hmasa bik ah hin hika hin Pu Zira ka vun sawm ta lai, amah nih khan sining te theihternak vun kan tuah ta lai. Ruah lo pin CTF Hakha North America nih biaruahnak nan rak ka sawm ca tampi ka lawm. Cun ka min cu Zirsang Zela Hlawnching a si. Zira Hlawnching ti kha mi nih an ka theih ning cu si ko. Cun ka nupi cu Vanlal Hmuak Zuali a si. Amah hi a pa cu Tlau a si, a nu kha Changte. Cun ka fapa Stephen Hlawnching, fanu nungak Rebecca Hlawnching si le cun keimah chuahnak cu Bualpi Bualpui NG an ti nan thei bal maw? Ngunling a Bualpui khi si le Aizawl ah ngakchia te kan si in kan ka ṭhial cun Bualpi chuak cu ka si ko, Aizawl mi khom ka si ko. Cucu ka sinak cu si. America khan 2001 ah ka rak tlawng, ka tlung ṭhan. 2003 ah ka rak tlawng, ka tlung ṭhan. Cun 2007 ah khan ka rak kan chungkhar in kan rak phan mah ka Jacksonville ah Bible sianginn le Mirang pastor rian bawmtu khan ka um. Ka rak phan ka in parkupa nih khan fak piin a ka rak bawmh. Cu cu cucu kan umnak cu chungkhar cun 2007 in tu tiang kum 15 deng a si ve cang cu. Cucu. nan biaruahnak ah ka rak tel le ka tel kho ka ka lung ah tampi ka lawm nan rianṭuanmi ka upat Pathian nih hmailei khom ah thluachuahnak tampi in pe ko hna seh. Khakha a si ko lal cu introduction cu. Siseh siseh kan lawm taktak si. Bualpi Mizoram chuak bak cun Aizawl i a ṭhangmi Mizoram i ṭhangmi na si ko na te tu bantuk i kan Lai holh te bak na vun thiam tuk i kan lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Hi atu cu Pu Zabik Thang kha theihternak i tuah ding ka van in sawm ve. Ka lung a lawm tuzaan caan ah nan ka sawm ve tikah kei hi Hakha khua Mucu sang i a ummi ka si. Zabik Thang ka si. I kan nu min hi Par Ṭhen Hniang si i Fapa pakhat, fanu pahnih ka ngei i Zing Ṭha Chin ka fanu min ah ka fapa min ah Van Lal Veng a si. A hniangnu ah hin Rem Hlei Cuai a si. Atu kan umnak hi New Jersey New York te kan si. Princeton University pawng te ah khua a sami kan si. Pathian nih a kan umpi i kanmah chung te lawng hi hika khua ah hin khua a sami kan si i a cheukhat nih cun a ka theimi zong nan um lai, i a ka thei lomi zong nan tampi lai. I atu zan caan ah hi bantukin nan sinah van i theihternak caan ṭha nan van ka pek ṭhan caah tampi kaa lawm. Mah vial cu si rih seh. Siseh kan i lawm. A cungpi kha ka aw ka thei lo vun ti microphone ka bunh hau lai. Atu cu zaangfahnak tein Henry Thang naupa theihternak tuah ning ka vun in sawm. Nan zapi te nan dam hna maw? Tuzan lei ah hi bantukin nan ka sawm ve i caan ṭha nan ka pek caah kaa lawm tuk tiah a hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Cun keimah cu Hakha ummi Dawkphar sang i ka nu le ka pa min cu Pu Tin Bawi Ding le Daw Nini Sui an si i an fapa pahnih lakah upa deuh ka si. Keimah ka min dihlak hi Henry Zalian Thang ka si i ka pa hi Thantlang Faro an si i ka nu hi Hakha khuami si. I tuzaan ah ruahnak tampi kan pek khawh hna lo hmanh ah thla lei tu in thazaang pek kan timh hna timi kha a tawinak te le a rannak tein vun chim ta ka duh ka lawm tuk. A pin taktak ve mi si. Hla nih ni zong chuahter khawh, mitthli zong tlakter khawh mi kha si. Tu bantukin kan naupa Henry zong kha caan na vun pek ca kan lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. So na tu cu um, Christina kha theihternak vun i tuah ṭhan ta kanmah Hakha kanmah CCN page ah cun lar comment ah tein Hakha khum zing in Hakha CDF dirhkamh bu kan si Rungtlang au thawng timi ah kannih hi group kan si ca khan theihternak kha thar te vun i tuah ṭhan ta voi khat te lawng kha kan i hmu hna ai te kan i lawm. Eh, kei ka min cu Christina Van Biak Ci ka si. Ka chuahsemnak khua cu Malsum khua a si natein Hakha ah khua kan sa. Atu hi New Delhi ah India ram ah khua ka sa lio ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Um, mati si ahcun si uh, atu kha kan naupa Cungpi kha khat te kha ka aw na vun thei kho cang ma Cungpi? Kan ta rih zaangfahnak tein. Cungpi khat khat te a vun lut ṭhan lai te a luh tikah khan zeikan te lai kan vun peh ṭhan te ko hna lai te timi te kha vun chim ka duhmi si. A vun luh ṭhan te kan vun hngah zeikan te lai vun lut ṭhan ta selaw mah khan theihternak kha vun i tuah ṭhan te lai. I atu cu a zeizei si zong ah khan Hi kan naupa Henry kha kan vun sawm ta le kei hna hi tlawmpal ka khua sik bantuk mi hawhra tla tuk ke ma kha warm up kan vun tuah ta hna lai. Hi kan naupa Cungpi kha a thei bal lomi tampi nan um lai. I atu zan a thei cia mi zong cu tampi nan um ve ṭhiamṭhiam lai i atu hla vun sak dih hnu han hmai lei ah cun Rungtlang au thawng zong biatak tein chan tampi kan sawm ṭhan ding si. Tu cu amah aw kan vun ngai ta hna lai. Khuachia mui mangchia bangin theiap in kan um. Ruahchannak nih a kan liam tak maw? Zumnak zong hi a therthum si maw? Kan nun chung kan tuarmi hna hi hneksaknak in a khat cio tawn i a chel ah zumnak a liam theo deng tawn. Sihmanhsehlaw zumhnak kha zungzal in ralṭha in i tlaih peng ko. Kan ram ca tlutzawng kan herh ko. Thazaang chuah in kilkam kan herh cia. Lungdong in um hin hlah. Na tuarmi kan tuar in mi kan ning ti ti rak thil hin hlah. Ruahchannak in hmailei kan dor lai. Lungrualnak in teinak kan hmu lai. Na thai hrim ṭhan tuah. Thawn khawh lomi tlang zumhnak thawngin kan thawn khawh ti philh hlah. Chun ni mui zan ni in kan tonmi hi zei ko he si. Van ni sang i lei ni a pit. Bang a chia khua a har. Nawlcunak le zawtnak ruangah kan dawtmi hawi nunnak tiang an liam. Lungfak thinkuai vansang in kan um. Kan dawt tuk mangṭha te man kan sa ta ko hna lo. Kan ram ca thlacam kan herh ko. Thazaang chuah in kilkam kan herh cia. Lungdong in um hin hlah. Na tuarmi kan tuar ṭi in mi kan nin ṭi ti rak philh hin hlah. Ruahchannak in hmailei kan dor lai. Lungrualnak in teinak kan hmu lai. Na thai hrim chan tuah. Thawn khawh lomi tlang sungnak thawngin kan thawn khawh ti philh hlah. Kan nu chung ka tuarmi hna hi hneksaknak in a khat cio tawn i a chel ah zumnak a liam ṭheo deng tawn. Sihmanhsehlaw zumnak kha zungzal in ralṭha in i tlaih peng ko. Kan ram ca thlacam kan herh ko. Thazaang chuah in kilkam kan herh cio. Lungdong in um hin hlah. Na tuarmi kan tuar ṭi in mi kan ning ṭi ti rak philh hin hlah. Ruahchannak in hmailei kan nor lai. Lungrualnak in teinak kan hmu lai. Na thai hrim chan tuah. Thawt khawh lomi tlang sungnak thawngin kan thawt khawh ti philh hlah. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm taktak si. Tha tuk hringhran. E, kan ram thazaang chuah in kan kilkam lai, kan ram kan kilkam lai thlacamnak he timi hla kan sak piakmi kan naupa Henry cu kan i lawm taktak si timi kha vun chim ka duh. Hi pin zong ah khan hla kan sak piak rih lai. E, mah belte atu nai kha na ṭhut bu na vun cin ah khan a fiang ngai ka theih i tlawmpal te kha a aw kha a hram thok tluk in zeimalo a vun thang lo. A jazz ok cu tlawmpal vun i jazz than lai na vun sak than ta tua lai. Kan i lawm taktak si. I cungpi kha ka aw na thei cang ma? Oh, ka vun theih cang. Oh, a tha tha kan i lawm kana. Atu cu nangmah nih kan theihternak na vun i tuah ding kan i sawm i te nangmah nih chim awk tha na timi paohpaoh nangmah kan i sawm. Okay. E, atu bantuk in Rungtlang tlang au ah te vun telnak caan ṭha ka ngeih caah kaa lawm tuk timi kha ka hin aa telmi le a rak zohtu zapi langthai nan kut kan tlaih hna. Keimah ka min hi Biak Cung Lian ka si i Cungpi tian ka auh. Ka nu hi Hakha khuachung ka pa hi Hakha thar si i Hakha kokek tein Hakha ka ngakchiat lio tein Hakha in a ṭhangmi ka si. I kei hi kum 2015 khan sianginn medical school ka dih i mah kum 2015 hnu khan INGO clinic pakhat ah sibawi rian a ṭuanmi ka si. I Hakha i Hakha hi ka tlaihchan bak. Hakha hi ka hmet tein ka chuah ka zei ka ti lai ka hmet tein ka rak ṭhanpi te ka rak ṭhanpi cun rian ka ṭuan dih siang ka dih hnu zong hin Hakha rian ṭuan ṭhan ding hi ka rak thim ṭhan i cun Hakha hin ka ṭuan i Hakha hi ka rak tlaihchan taktak i Hakha ahhin zeidah ka tuah bik ti si ahcun nu lei pawl nu pawl rian nu kan nu le te an ngandamnak ding caah biatak tein rian ka ṭuan cun mino ṭhanchonak ding caah hin a si khawh tawk in ka fimthiamnak le cun ka ṭhithruai thiamnak ka ti hnga ma mah in cun biatak tein Hakha mino caah hin Hakha kum chung khan rian ka rak ṭuanmi ka si. Atu bantuk in zapi te he i tonnak hmun caan ṭha ka ngeih ca zong kaa lawm tuk timi kha vun chim sak ka duh. Se kan lawm tuk. Atu vun chimmi kha nan van theih ko lai i kannih Laimi hna caah cun sibawi pakhat vun si har ngaingai mi si. Hi bantukin sibawi degree tiang a kan lakpiak mi kan naupa si kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh i anih hi tu lio ah a vun chim chihmi ah khan aa tel aa tel lomi ummi vun chim kha ṭha ko i kan ram ah tu bantukin kan ram dothlennak ah biatak tein hnu le kan dirpi mi si timi te kha vun chap ka duhmi si kan i lawm tuk. I atu cu zemlo biahalnak kha kan vun thawk ko hna lai. Bia hi hal te khin keimah zong nih vun hal dih khawh a si ko. Asinain news hi nungak nih vun i halmi hi aw hi phundang te si ve. Ti kan Christina kan vun i bawm lai te. Christina tu kha nangmah biahal ding ka vun in sawm lai i Pu Zira khan vun hal hmasa law ti. Biahalnak kan vun thawk hna lai. Biahalnak le biaruahnak te. Eh, a si ahcun ka pu Zil a na caan na kan pek caah kaa lawm. A hmasa bik ah biahal kan duhmi cu hika hin Mizoram ah a ummi le Chinram ah a ummi blood to blood unau kan i pehtlaihnak kong tlawmpal te na kan hrawm kho hnga maw? Covid quarantine lio ka si tik kha khan ka holh hman kha thain chuak kho lo men rak ka theithiam ko law. Uh, Mizoram le Chin state hi uh, pakhat kan si ko ti hi uh, tu tiang kan uh, a sinak cu a si ko uh, kan thei lo ruang si ko le uh, tu i Mizoram lawng si loin Mizoram le uh, Tripura ti hna Manipur Bangladesh dihlak i uh, Laimi um vialte hi a hlan ahcun uh, Kawlram mi kan rak si ko tikhan uh, a cheu kha Mizoram ah an rak um a cheu kha Bangladesh lei ah a cheu kha Manipur Tripura Assam hna khan an um kan umnak aa lo lo ruangah khan uh, kan holh ning le kan cawlcang ning khom kha aa lo lonak kha cu tlawmpal cu um ve ko cucu ah kan umnak mi ah phun nganmi nih an kan auhnak kha kan sinak mawti kha fawite zumh kha fawite si ve. Cucaah cun Kawlram ummi cu Chin ti khan an kan theihnak a si ko le Mizoram mi kha cu Mizo ti maw Lusai ti kha Mirang le vai pawl nih an kan auhnak kha si le tikhan Manipur lei khom siseh Kuki ti kha an auhnak a si ko. Cun Bangladesh um kha Bawm ti kha an auhnak si ko. Sihmanhsehlaw chuahnak ahcun pakhat viar kan si ko. Cucu keimah khom ka pu ka pupa le chuahnak cu Thlualam kha si ko. Ka pu kha Lulkham a si, ka pupa kha Ralchio a si. Ralchio cu bawi a rak si rua Thlualam lei ah tikhan ka pu le hi zeitik ah thla India an rak phanh kan thei lo. Independence hlan viar kha si. Cucaah cun ka pu le ka pupa le Ralchio le cu Thlualam chuak an si ko. Ka pi khom kha hlawn Vangiang a si ko. Tikhan kanmah Mizoram i um khom kha Hlawnching ka si ko cun Mararam i ka va tlawn ahcun hlicha kha Hlawnching an si ko. Hlicha kha Hlawnching bak an si ko. Zei thla teacher ka ṭuan lio ah khan theiri ah khin ka rak ṭuan. Mara holh hmanh ka thei lo. Sihmanhsehlaw an bawi hlicha inn ah ka phan. Cun an kan dawt a bawi le dawng nih an ka dawt ning cu chim awk ṭha lo. Cu holh hmanh kan i thei lo sihmanhsehlaw an thi thisen pakhat kan si tinak kha theihnak a um ti khan Mara i ka u le nau he khom kan i daw. Cun Bangladesh i Bawm khom ah khan Cinzah ah zeithla Hlawnching khom an um ko tu tiang in kan i daw ko. Sihmanhsehlaw kan umnak aa lo lo tikah khan kan i philh kha a rak phan tawn. Cun keimah khom Laiholh hi ka holh bal lo. Laiholh ka holh cu 2007 America ka phanh hnu kha si ko. Mizoram ka um cu Mizoram ka um lio cun Mizo holh lawng kha a si ko le. Sihmanhsehlaw ka pi le pu nih Laiholh an rak holh kha Mizo holh khan ka hei leh tawn. Sihmanhsehlaw America ka phanh tikah khan mah ka u le nau tam deuh cu Laimi an si tikah khan mah Laiholh ka ngakchiat lio i holh ka holh lo sihmanhsehlaw ka rak theih tam tuk kha i ka hei hawl tikah khan a rak chuak ve ṭhan. Sihmanhsehlaw thiam taktak cu ka si hlei lo. Cucaah cun Mizoram le Kawlram a si maw Bangladesh si maw pakhat kan si ko. Pakhat milar deuh celebrity ka hei chim la le nan theihnak ah Nunu Rual Hleng hi nan theih nan thei kho in ka theih ko. Nunu Rual Hleng supermodel hi mah khom hi Chin a veng an si ko, Aizawl an si ko, Kawlram hmanh an hmu bal la lo keimah bantuk khan. Kawlram hmanh ka phan bal lo keimah khom. Nunu hmanh Nunu Rual Hleng hmanh cu phan bal la lo. Sihmanhsehlaw a pa pu le cu 1990 hrawng ah khan Nunu Rual Hleng pu he cun Laimi kan si ti kha kan i theih tikah Aizawl ah khan Lai Union hna kan rak tuah. Sihmanhsehlaw kan ṭuanpi deuh cu kan Falam hawi an si. Fang er kut hna kan hei tuah. Tikhan Laimi kan sinak kha a tlau a tlau kho taktak lo. Cucu kan kan umnak aa dan ruangah khan kan holh le aa dan ruangah khan cun zeithla Kala pawl nih khan i ṭhennak an duh tuk ruangah khan pakhat le pakhat kha zeithla i ṭhennak ding khan kanmah ah khan ruahnak kha an kan tuah. Cu bantuk cun Kawl khom a si ṭhiam la. Kanmah Zomi le Falam le Hakha khom kha zeithla Matupi khom kha pa khat an si ko. Sihmanhsehlaw Kawl tan kan um ruang khan pakhat kan si rua lo ti ruahnak kha kan lung chungah khan an rak chiah tuk. Cucu tu i harnak kan ton hmanh hi Pathian nih an kan dawt tuk ruangah i do kan hawlmi si lo kha Pathian nih Laimi India le Kawlram mi Bangladesh mi kha Laimi kan si ko ti a zeithla lanhter khawhnak caan an kan pek si ko. Kanmah hrang i kan Laimi tu i Hakha PDF le PDF vialte a thimi maw a ral i zuammi hi Chin state hrang lawng ah an ṭuan lo. Mizoram Laimi, Mizo ti kan theih hna, Kuki ti pawl kan theih hna, Manipur Bawm kan ti kan theih hna kha Bangladesh kan tei kho lo, India kan tei kho lo, sihmanhsehlaw India kan i ti bal lo, Bangladesh mi kan i ti bal lo. Sihmanhsehlaw nannih Chin Hills ah khan nan duh lo bu i ral nih a rak do tikah khan vulei pumpuluk nih khan Kawlmi kan si lo, kannih cu freedom kan duh ti ṭuan khawhnak caan an pek. Cun Mizoram MP khom nih khan India Parliament ah Kawlram mi hi midang an si lo ee, kan u le nau an si ee ti kha fakpi in an chim khawh. Vulei ah khan Laimi cu India le Bangladesh le Balrama ah kan um ti kha chim khawhnak platform kha Pathian nih a rak tuah. Cucaah cun tu i harnak kan tawh kan tu hi kan a rak phan hi nan kan ruah lo pi hin Pathian nih kan ruahnak i ṭha deuh i a rak tuahnak si kho hnga. Hakha hi Pathian nih vulei pumpulak i Bangladesh hna, Aizawl hna, Laimi um viar nak um umnak kip i capital dingah a rak chia khom si men kan thei lo mu. Cucaah cun ka u le nau hna lungdong hlah u. Pathian Zumtu kan si tikah khan ṭih ding a um lo. Cucu pakhat kan si ko. Zeihmanh i dannak kan nei lo. Kan i dan lonak cu zei thla kan ti ahcun tu i harnak i ralzaam khawm ho thla daw cem kan ti ahcun Mizo zirlai pawl hna, YMA hna, Khrihfabu hna kha an si. Cu cun a dihlak Mizoram nih hin kanmah Laimi kha an tornak kha anmah tornak bantuk khan an rak tlaih ve bak cu si. Zei ruangah an ti cun unau kan si ruang a si. Tuah hin Karen kan u le nau, Kachin kan unau kha Mizoram ah hei tli sula tu bantuk hin zohkhenhnak kha an an tong theng la lo. Ziah kan ti cun kan nih Laimi Chin state ummi vialte kha cu Mizoram nih khan u le nau zeihmanh i dannak kan nei lo. Kawlram le India le Bangladesh i kan i ṭhen lawng ruangah British palh rawng ruangah khan kan dang kan hei dang ti kha i kan ruahnak si ko. Sihmanhsehlaw a theithiam lomi nih cun aa dannak kha chim nuam an ti men la, sihmanhsehlaw sining ah cun pakhat kan si ko. Khakha tu mah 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 kha za ko sela mu a herh ahcun kan chim ṭhan. Caan rau tuk ka la sual la. Siseh kan i lawm tuk. Pu Zira na vun chimmi kha tling ngaingai. Mah vial hman kan tam tuk man khi si cang. Mah vial kan chim piakmi hman kha tam tuk man si cang. Atu na vun chim Mara lei atu Mara kan timi hna zong ka holh cun hak holh cun aa va thei aa chawn bia kho lo dir hman hman va dir lo nan va kal tikah te Lai holh kan hman mi he kan tu bantuk tlaihchannak atu i Christina nih an halmi blood zei kan ti lai thisen in aa tlaimi kan rak sinak kha fianter ngai kan lawm taktak. I a karlak tete ah khan lawmhnak kha ka vun chim ta lai i atu bantukin Hakha CDF dirkamh bu Rungtlang Au Thong ti kan dirnak sullam cu Hakha khuapi dirkamnak ca hin kan ṭhawn herh zapi kan i tel hau timi kha kan target si number one ma ti theih mah caah khan Pathian a kan dawt tikah Laimi pi pa kan um hna America vawleicung kip ah tawinak kan ti hmun kip khua kip ah kan um tik khan siaherhnak bawmhnak a duh ko na tein bawmhnak te hna kha i pek khawh lo hna kha um caah khan hika hin rianṭuantu kan umnak si. Atu zong hi live kan van tuah tikah Lal Lian Thang Cawngthi khuami nih zahnih a rak kan bawmh i Cawngthia khua cu Zophei tlang ummi an si. Cun Van Bawi Thawng hika hin DC khuasa nih zakhat a kan bawmh. Amah hi Vuangtu khuami si. Amah zong Zophei mi si. Zophei kan unau hna pahnih nih tu dollar thum a kan bawmh. I Hakha khualipi cu Laimi kan khualipi si timi ruahnak he an rak bawmhmi si. Zophei tlang zong CDF an um ve. He tiah phaisa an bawmh ko bu ah khan kan khualipi ca siarnak hen an rak kan bawmh ca kan i lawm tuk timi kha Lal Lian Thang le Van Bawi Thang Van Bawi Thawng nan cungah lawmhnak kan vun chim. Pathian nih thluachuah pe hna seh. Cun Zing Ṭha Hnem te Zing Ṭha Hnem hika hin zakhat na rak kan a rak kan bawmh kan i lawm tuk timi kha Zing Ṭha Hnem cungah vun chim ka duh. Ka chim lengmang mi sin nolh zong ka nolh lengmang ko lai. Keimah pumpak cu kan theih mi ho hmanh in um lo bawmhnak kan pe mi hna hi te. E Hakha nan dawt ruang si timi te kha vun chim ka duh kan i lawm taktak. Cun hi kan min Awng Awng te nih zanga na rak kan rawnmi na rak kan na rak kan bawmhnak tha te kan hmuh kan bank ah lut timi te vun chim ka duh. E Awng te nan vun timi belte hi cu dawr thar i ki tum thiam ka si kho men a si ding he chance tam ngai ngai e kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Awng te kan i lawm taktak si. Zanga atu an kan bawmh cangmi he a tam ngai chuak man cang kan i lawm tuk. Atu bantukin Pu Zira zong nih vun chim bantuk khan Laimi cu kan umnak khua dan zong ah rama dan zong ah pakhat zeikate unau lawng te kan si e timi te zong kha vun nawl ka duh i Hakha khualipi vennak ding caah tu ah Kawl ralkap Min Aung Hlaing ralkap ṭhalo hna an sual ning le mi cungah zaangfahnak neih lo ning cu zapi theih si. Kan ṭan lo cun a kan tei lai. Kan ṭan hau, kan ṭan hrat ahcun kan tei lai. Mah ruang cun thazaang der loin ṭang rih ko si timi te kha kan lak vun nolh ka duhmi si. Hi pin zong ah tuhnu zong ah phaisa bawmh a kan duhmi paoh kha a tang tein kan biaruahnak tanglei tein ca tli lamang mi tein an hmuh ko lai he fa nawn tein cheukhat cu kan pale hna nih bawmh rak kan duh i anmah nih chim lo fale hna kan vun auh hna i an rak ṭheh piak te bantuk a si. Siherh ah cun tuah khawh lomi um lo. A number a fa nawn te na te khan ṭha te rak zoh le nan hmuh ko lai timi te karlak vun chim ka duhmi si. I atu cu Zeimlo kha khika in kanmah US lei in Pu Za Bik Thang kha ka vun in hal ve ta lai. Keimah nih e tuzan i Pu Za Bik Thang i keimah i ka sawmnak hi keimah he aa thei balmi zong kan si ve lo. Hakha cu kau ve cang i ti. Cun keimah nakin ngakchia deuh pi zong si aa kommi zong kan si lo. I asina-te khan kan hnulei khan na profile ah khan Pu Zo Bawi he nan thlakmi kha ka hmuh i hmanthlak kha a hnulei in tlangval pawl nan dirkamhmi na ka vun hmuh i zeitindah nan i tlaihnak si ka vun ti tikah khan Hakha mino ah a rak cawlcang vemi a sinak te hna ka vun ka chim te khan zei kan ti lai ka vun interest ngaingai ve a ruang cu tulio dothlennak i kan mino te pawl an thinlung le anmah lio chan i mino hna thinlung cawlcanghnak kha zeitluk in dah a si timi hna kha theih ka vun duh te khan Makha pa bik zaangfahnak tein mah e atu tiang khan na profile ah Pu Zo Bawi te pawl NLD pi su kha na chia ko e zeitindah pehtlainak nan rak neih timi te khan vun kan share ko ta la ma. Tampi kai lawm. Pathian nih kan Chinram thluachuah pe seh. Hi mi vialte nih hin tuanbia hi an ngeih i nang lak i kan tuanbia hi chim awk hi kan ngeih ve hau tiah pakhat le pakhat hi Aung San Suu Kyi kum thong hnih le kum hlei thum 2003 a rak tlun lio ah khan keimah zong mino lei ah a rak ṭang ngai vemi ka si. I Sia Pu Zo Bawi kha Hakha rak tlung. Mino upa pawl cu an rak um ko. NLD kei hi NLD zong ka si lo. NLD kong zong ka thei lo. I mino pawl nih khan NLD mino pawl nih khan an rak ṭih cang. Aung San Suu Kyi rak tlung lai. A naih tuk cang. I Pu Zo Bawi nih timi cu khah Aung San Suu Kyi cu ka pa nih Laimi cu nanmah an zumh hna ruangah nanmah Laimi nih lungchung i rak lakpiak hna seh ti khan a ti. Kha tikah mino cheukhat zong nih cun an i let i ṭuanpiak ngam lo cun Sia Zo Bawi hi a mitthli he aa ciah hnik ko. A rak tlung i meeting a tuah. Ka va kai ve meeting ah cun Cuticun Suh Ci nih Hakha mino nih ṭau an rak la u ti khan a kan an ti hna. Nanmah Laimi an seihchiah hna, ka pa chan an seihchiahmi hna nan si ruangah ti tikah atu ah mino an um ti lo te. I ka tho i keimah ka dir lai ka ti. Siazabawi zong ai nawn tuk mah lio ah khan. I a minung zakhat hrawng na sawm kho hna lai maw pa bik a ka ti. A ka sawm hna lai, ka sawm kho hna lai ti cu vai kan chim ngam lo. Amah belte cu ka sawm khawh hna lo zong kei ka ṭuan lai ka ti. 2003 88 hnu khan cun cozah ral doh kha cu ahohmanh nih kan duh hrimhrim ti lo. Kawl ralkap kha cu kan ṭih tuk cang hna. Sihmanhsehlaw ka nunnak nih khan a duh bak ti lo. Hi hna uknak hin cun thih hi kaa thim deuh ka ti. Ka nupi le ka fa le ka chung le zong nih an ka thlauh. Ṭuan hrimhrim hlah nin thah ko lai cu ta an ka ti. Ka that ko hna seh. Hi bantuk uknak tangah hin cun kei cu um hrimhrim ka duh ti lo. Ka ti i Hakha mino pawl zong tampi ka sawm hna. I ka sawm lio hna ah hin an ngamh lo an nu le pa zong nan thlauh ve hna ka timi hna cu hau nih dah an sawm hna an ti cun zabik nih a kan sawm ti u keimah nih ka inn lai keimah rak tlai hna seh keimah rak that hna seh ka ti cu hnu lawng cu mino tampi nih hin an ngamh i atu ah ka ṭuanṭi hawi mino vialte salam kan pek hna cun atu ah CNA CDF CDM a tuahmi vialte Tangka lei in a thomi si hna seh, a nunnak a pek cia cangmi ram le miphun caah a nunnak a pe cangmi hna kan u kan nau salam kan pek hna. Ram le miphun ca ṭuan hi mi zapi nih duhmi hrimhrim a si lo. Khua khat le khua khat i doh, i ral, sangkhat le sangkhat i ral a fah ning hi a kal hmanh kan kal ngam lo. Cu lak i ralkap ralhrang ral si kha a fawi hrimhrim lo. Cucaah cun keimah zong cu lio ah cun mino i hruaitu ah ka rak i tel ve tikah Aung San Suu Kyi a van tlung i cu hnu cun ralkap nih ralhrang pawl nih kan hnu len ka dawi tlaih awk ah khat khan ka um ngam ve ti lo i ram dang ah cun ka va tliknak si. Mah cu cun si rih ko seh. Siseh kan i lawm. Kan i lawm kan i lawm. Atu bantukin tuzaan i pa bik i ka vun sawmnak hi tu bantukin NLD kong chim ruang ah si lo. Hakha ah mino rak si lio ah amah si khawh tawk tein atu bantukin ralkap le palik he zei kan ti lai aa ralkah bakin kan pi su rak tlun lio i ti security rak la ve mi si ca khan a thinlung put le an ralṭhatnak te kha ka vun uar ngai ka vun sawmnak sin chuang kan i lawm. Amah zong ka timi cu atu lio CDF amah lio kha tu bantuk CDF hi rak dir as law na luh ko tung lai ka te lut diam a ka te ma kha Hakha dirkamnak ti kha ka vun char mi si kan i lawm. I atu cu kan kan naupa zemlo Dr. Cungpi kha kan vun in hal lai i keimah na tawite kan hal lai i ma cun Christina nang vun second part kan vun hal ti lai. Atu nai na chimmi ah khan a vun tawi ngai ti Hakha khua ka tlaih chan ti lawng lawng khan a vun chim i a zei ruang dah specific Hakha khua he zei dah na vun tlaih chan khun deuh atu bantukin sibawi hna vun ṭuan cu Rangoon hna khi phaisa lei tuak ahcun ti si khan na va ṭhu cu phaisa tam deuh nan hmu ming ha i Hakha na vun dawtnak na vun ṭanhnak khun khat lawm pal te khan vun ka chap pek law ka vun duh ngai ka lawm. Siseh, kei hi kum thong hnih le kum 1991 ah khan ka chuak ti. Hakha ka chuak i Hakha hin Hakha tin ka hmit in ka vun ṭhang i ka ni le te hi Rangoon hi an rak um tawn i holidays ah summer holidays ah hin kan rak tlawng tawn hna. Kan rak tlawng tawn hna i mah i voikhat tu tiang ka philh lomi cu Rangoon ah khin say inn tual len te kan rak i cel lio ah khin kan inn hmai pa te nih khin Chin ngapi Chin Chin ngapi rak ka ti la oh sorry Chin tawng a rak ka ti la bang Chin tawng tawng a myo myo Chin tawng ti bantuk khin a rak ka ti cu a rak ka thleidan timi te hi mah kha ka rak thanpi ka rak thanpi i cun tanghra ka kai ah hin zei ka ti lai Rangoon hin Bora song ah ka rak um i mah chung zong ah cun Chinmi hi thleidan kan i huah timi hi kan hawile te sinah khi biatak tein ka rak ka rak hmuhton. Ka rak hmuhton. Cun mati ka rak hmuhton ti ahhin mati khua fakpi ruat khi cu ka rak si lo natein a hnu ah ka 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 fian cuahmah mi cu a Laitlang ah hin zeihmanh mati resource a chuakmi kan ngei lo natural resource ti bantuk phunphai phaisa luhnak kan ngei hna lo. Mah tikah hin fimcawnnak hi kan pale te zong an au lengmang an an au lengmang peng lengmang mi te fimcawnnak hi ke zei ka ti lai Laitlang ah hin Laitlang i Laitlang i kan i kan i leh thainak ding cu fimcawnnak lawng si fimthiamnak lawng si timi hi ka rak ṭhanpi cucu ka nu zong nih hin biatak tein a rak ka cawnpiak mi ka si. Cun a pahnihnak vun chim ka duhmi cu ka nu hi biatak tein ka nu nih a kan cawnpiak ahhin ram le miphun zeitin nan dawt lai timi hi a thin a tuahsernak le a kan chimh cawnnak biatak te hin a rak kan chimh cawn lengmang. I mah te hin Laitlang hi ka tlaihchan khun cun khoika ka kip ka phak hmanh zong ah hin Lai miphun hi khoika dan um khoika hei dah Chin community kan um timi hi keimah pumpak hin ka ka kawl tawnmi ka si. I Hakha i ka rak tlun ṭhan tik sianginn ka vun dih i Hakha ka rak tlun ṭhan tik ahhin tuan deuh ahcun thlaruk ca lawng hi rianṭuan ding hi Hakha hin kaa vun tim. Asinain rian kan vun ṭuan rian ka vun ṭuan tik i ka vun hmuhtonmi cu a si ti si ahcun Hakha ah Laitlang ah sibawi health lei in resource kan tlawm tuk timi kha a rak si. Cun a dang pakhat cu kei hi si si cun cozah i cozah sizungpi rianṭuan kha ka rak duh lo. A ruang cu keimah tein ka hmailei i ka cawlcangh hnga dingmi thil ka si duhmi kha keimah tein biakhiah i hmailei kalpi ka rak duhmi ka si. I cun mah lio zong khan 2015 ah khan Kawlram health system kha a luan ciami dictatorship tang i a rak ummi health system in khan zeihmanh khi aa rak thleng dong rih lo. I ka chim duhnak cu dictator part of dictator tang i system tang i um kha ka rak duh lo. Mah caah cun cozah luh lo in khan keimah tein a leng ah rian ka ṭuan lai ti khan ka rak timh i khuate Hakha khuazakip Hakha khuate khi cu ka phak lonak khua khi a um lo i Hakha khuate khuazakip khin khual ka rak tlawng nu pawl caah kan nu le te caah ngandamnak ding caah hei te khan rian ka rak ṭuan i mai ka rak fian tuk mi cu si ti si ahcun khua pakhat khin rak si khua pakhat khin rak si i mak cu khua kan phak ahcun Ah kan khua a phan balmi sibawi hi nangmah lawng na si a ka ti. A hramthawk bik a phan hmasa bik pumpak a rak phanmi sibawi hi nangmah na si a vun ka ti. Mah cu 2017 kum hramthawk khin si cang. Mah cun Aya 2017 kan sang 21st century kan lut kan vun lut cuahmah cang i Hakha khua Hakha peng chung i ti khuate i sibawi phak bal lo tiangtiang in um cu khua fakpi khin a rak ka ruahter. I mah te khan Hakha ah hin Laitlang ah hin resource tampi kan herh. Cun fimcawnnak lei in fimthiamnak lei in biatak tein kan herh timi hi mah nih khan a ka fim lai a ka a ka theihter chinchin te. Mah ruangah cun Hakha ka tlaihchannak Hakha caah ram ṭhangcho seh timi ka duhnak zong kha a rak ngan chinchin. I 2017 a dongh lei ah khan kan hawile te Norway in a rak tlungmi kan hawile te le siseh cun kaa dang hmun dang i a ummi atu Sang Hnin Lian te he ti bantuk in khan atu organization pakhat te kan rak thok Youth Corner Organization Hakha Youth Corner Hakha timi organization pakhat te kan rak thok i mah ahcun nifatin te salo zarh fatin te hi Hakha mino zei ka ti lai fimthiamnak lei in kan ṭhancho khawhnak ding caah tiah ning an nifatin te hi biaruahnak te hi kan rak ngei hna. I mah kan ngeihnak thawng in khan keimah pumpak zong siseh cun kan hawile te a rak kaimi pawl zong siseh i ramkhel lei siseh cun a dang gender issue lei cun a dang khi international community zeidah cang hei ti bantuk pawl kong kha ceihphainak kan ngei i mah in cun mah youth corner kan thawk hnu in cun ton deuh i ka rak ngeih ciami Hakha ka tlaihchannak kha aa thap chinchin aa thap chinchin i cuticun Hakha hi zei ka ti lai kal kaltak siang lo in ti kaltak siang lo in hmailei pi i ramdang phunphai ca ka va cawn dah ti lo cun Hakha hin ka um lai Hakha hin ka ṭhang lai timi hi ruahchannak biatak tein ka rak ngeimi ka si. I ruah lo pi in Hakha um khawhnak ka ngah ti lo ti bantuk in ka vun atu kan cawlcanghnak ding caah okay Hakha in an ka ṭhawl ti atu mino hai le hawile te nih an vun ka ṭhawl tik ahhin an vun ka ṭhawl ka ah hin mah kha ka rak celh bal ka rak ka rak celh bak lomi inn tuar awk a rak har takmi keimah i ka ka experience a si timi te kha hin vun chim chap ka duh. Second lawm tuk. Christina, nangmah kha caan ka vun pek. A si ahcun U Cungpi ka von peh colh ko lai i ti tunai na von chimmi he pehtlai in Hakha Revolution ah naa telnak a ruang le zei ruang thengte ah dah naa tel timi kong kha chim awk a ṭhat si ahcun van kan chim kho law kan i lawm ko hnga. Okay. Siseh, kei tunai ka chim bantuk in khan Hakha Hakha i ka tlaihchannak kha dang khat ti cun a pahnihnak khan mino ṭhanchoter hi biatak tein a duh ka duhmi ka si. I mino ṭhancho ṭhanchoter hi keimah keimah zong mino ka rak si bantukin mino keimah ṭhanchonak ding caah ka rak kawl. Cun ka hawile te cun ka naule te zong kha fimthiamnak lei in siseh midang kaa dang hmun dang an phak tikah hmaihngal tein an um khawhnak ding caah cun identity ti kan identity hi zeidah a si i kan identity hi nabia Chin identity kaa tlaih ti si ahcun Chin identity hi mi hmai ka phak tikah zeitindah ka cawisan khawh lai timi mindset hi kaa ngaih peng. Cu bantuk in cun kan hawile te zong kha ke anmah capacity kha tlamtling te um hna seh, fimthiamnak kan khat hna sehlaw hmaihngal tein kaa dang hmun dang an phak tik hin um kho hna seh timi hi ka rak duh peng i mino ṭhanchoter hi ka rak duh tuk. Cun kei hi lai ka chim bantuk in khan 1990 90s born ka si i ka hmet tein high school tiang ka kai hin dictatorship nih an rak tuahmi education system dang ba kha a rak nung a rak thong thangmi ka rak si. Kum fatin te hi laksawng ka la peng, pakhatnak pahnihnak laksawng ka la peng. I ka vun sim te khin atu kan hmet high school tiang ka cawnmi hi kaa ṭhanpi ma cun ka nunnak ah zeihmanh kaa rak ṭhanpi lo timi hi kaa fiang. I my education system nih khan a ca cungpi cu ca thiam tuk an rak ka ti lengmang ko na tein khan a dang hi ka rak thiammi kha zeihmanh um lo. Zei dah si ti si ahcun kaa rak zuam ruangah ca ka rak zah cazah ka rak ṭhawn ruangah cazoh ka rak ṭhawn ruangah ti bantuk lawng kha rak si i a dang kan hawile te talent a rak ngeimi hlasak a rak hlasak lei phunphai thil a rak ngeimi ti ko cun atu pari lei in talent a rak ngeimi vialte kha rak nam nih hna i ca a thiammi timi ca a thiammi anih cu ca a thiammi timi lawng kha min cazin a rak tuin bantuk chan kha kan rak si tikah hin mah bantuk chan kha kan nau le te ah khin phakter ṭhan khi ka duh lo. Cun kum thong hnih le kum hlei kum thong hnih le kum hra vun si kum thong hnih le kum hlei nga in kum thong hnih le kum 20 te mah kar pro democracy chan kan vun phak ti ah khan international community pi kha ke zei ka ti lai mah ah khan pehtlaihnak kan vun ngei kho. Kan vun ngei kho ti ah khan ka dang ramdang miphun pawl mino pawl i an ṭhancho ning le kanmah kan hmet lio i kan rak ṭhancho ning aa rak thleidan dan. Annih maka lei i education a ṭhat ruangah zeitluk in dah confidence an ngei i zeitluk in dah hmai an kal khawh i kannih zei ka ti lai insecurity ti dictatorship nih a rak kan pekmi insecurity hi zeitluk in dah kan rak i ṭhenpi timi kaa fiang tuk. Kaa fiang tuk tikah khan atu a ra laimi next generation pawl atu a kan zul thluahmah hnga ding generation pawl i dictatorship tang i nunter hrimhrim kha cu ka duh ti bak lo timi kha ka han ka rak fiang tuk. I February khat ni khat hi ka tho ka tho i zung ka kai pung khi khel ning tein zung kai kha kaa tim zung kai kha van tim i internet a ngah lo a vun ngah lo i zung ka vun phak i kan zung i kan TV nih thawng a vun thanh i zei ka ti lai ana an vun ting timi thawng ka vun theih tikah khan tek tlak bak khi si chun tlak hi rian ka ṭuan kho ti lo. I mah tikah khan ah mi hi cu a si kho lo. Ya cun kanmah zong nih kei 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 hi 90 born ka si i ka timhtuahnak cu a dang he mah hlan i kan nu le kan pa kan u le te chan i an timhtuahnak kha ca cun cun a tlawm te si. Asinain amah ka timhtuahnak te hmanh kha ka ca khan rak ngan tuk rak ngan tuk i Hi dictatorship a um chap rih si ahcun kanmah kan naule te ṭhangcho a ṭhangcho thluahmah mi, hmai a nor thluahmah mi international community ah biatak tein kanmah Chin identity kha a cawisang thluahmah mi kan naule te hi dictatorship tang ah hin cun nunter cu ṭhanter hi cu ka duh hrimhrim lo ti khan ka vun ti i mah khan hi cawlcanghnak pi hi revolution pi hi kan thok hau bak ve ko tiah Hakha chungah khan ti i mah khan hawile te sawm in cun kan hawile te keimah bantuk a rak ruat ve mi kan hawile te kha i tong in khan Hakha i revolution cawlcanghnak kha kan rak thoknak kha si timi zong kha hin vun chim ka duh. Kan i lawm taktak si. E, a vun chimmi kha ngaih nuam taktak. A vun chimmi he kan vun i tlak ngaimi pakhat cu atu bantukin talent a neimi te ca ciahmi lawng si loin talent tampi neimi hna zong cawisan ka duh hna vun timi hrim ka vun uar tuk e. Henry kha tunai hla na sak lio kha keimah kha ka zei lo ka sound system keimah tu khan cet ka cungpi nin aw ka thei lo ka ti ka thlen hrawng hrang kha si ka ci nat lo ngai zaangfah nak te keimah pumpak request kan tuah cun na sak lio kha ngai mi nak atu ngai mi double in si ma tik hla miss mi cha kha tu nai lai hla na sak mi te kil kam hau ko timi te kha zaangfah nak te request kan tuah te ka nau te phun dang ruat lo tein kan sak piak than ni ka vin nawl ta ka lawm. Sun nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi ka ngei tuzaan ah. Hi bantukin ṭha tukin bia kan ruahpiakmi kan pa le kan u le le kan nau le nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cu hlei ah hmunkip in CDF Hakha dirhmun dirpinak caah tiin siantawk in a hlumi nulepa unau nan zate cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih hi nakin a let in thlua in chuah hna seh law nan tuahmi le nan ṭuanmi cungah thlua in chuah hna seh, nan damnak in pe hna seh, rumnak damnak in pe hrim hna seh tiah kan saduhthah si timi kha vun theihter ta ka duh i atu hi ka vun i timh ṭhan dingmi cu kan ram ca thlacam kan herh ko timi hla tein hin thazaang vun pek ṭhan ta hna kan duh. Chikkhat te kan music a sinpi deuh lo i kan ngaithiam lo. A karlak ah te khan thawng ka vun thanh ta lai hi kan lawmhnak atu nai bak ah khan Thawng Zel Hakha Khuathar nih dollar 100 a rak kan rawn rak rawn mi kan hmu kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Henry zong nih lawmhnak chimmi kha ka vun i rinh kan i lawm dih. Pekchanh hi Pathian zong nih thluachuah um timi si tutan lebang cu pekchanhnak herh tuk cun Thawng Cung Hakha Pilota Mu Cu Sang nih Zabik kan unau Zabik te sang se lai cu te dollar 100 in vun the ma zong kan i lawm tuk timi te kha kan lak chon chim ka vun ten ta ka duh mi si ka lawm kan nau ready. Chunmui bangin khuaci a mui, mangchia bangin thuiap in kan um. Ruahchannak nih a kan liam tak mu. Zumhnak zong hi a derthawm chin maw? Kan nun chung kan tuarmi hna hi hneksaknak in a khat cio tawn i a chel ah zumhnak an liam ṭheo deng tawn. Sihmanhsehlaw zumhnak kha zungzal in ralṭha tein i tlaih peng ko. Kan ram caah thlacam kan herh ko. Thazaang chuah in kilkam kan herh cio. Lungdong in um hin hlah. Na tuarmi kan tuar ti, na inmi kan ning ti ti rak thil hin hlah. Ruahchannak in hmailei kan nor lai. Lungrualnak in teinak kan hmu lai. Na thai hrim ṭhan tuah. Thawn khawh lomi tlang zumhnak thawngin kan thawn khawh ti thil hlah. Sungui bangin khuaci a mui kan tonmi hi zei ko he si. Van nih sang i lei nih a pit mangbang a chia khuaruah a har. Nawlcunak le zawtnak ruang maw kan dawtmi hawi nunnak tiang an liam. Lungfak thingkuai vansang in kan um. Kan dawt tuk mangṭha tete hmanh kan cah ta khawh ṭung hna lo. Kan ram caah thlacam kan herh ko. Thazaang chuah in kilkam kan herh cio. Lungdong in um hin hlah. Na tuarmi kan tuar ṭi, na inmi kan ning ṭi ti rak philh hin hlah. Ruahchannak in hmailei kan nor lai. Lungrualnak in teinak kan hmu lai. Na thai hrim ṭhan tuah. Thawn khawh lomi tlang zumhnak thawngin kan thawn khawh ti philh hlah. Kan nun chung kan tuarmi hna hi hneksaknak in a khat cio tawn i a chel ah zumhnak an liam ṭheo deng tawn. Sihmanhsehlaw zumhnak kha zungzal in ralṭha in i tlaih peng ko. Kan ram caah thlacam kan herh ko. Thazaang chuah in kilkam kan herh cio. Lungdong in um hin hlah. Na tuarmi kan tuar ṭi, na inmi kan ning ṭi ti rak philh hin hlah. Ruahchannak in hmailei kan nor lai. Lungrualnak in teinak kan hmu lai. Na thai hrim ṭhan tuah. Thawn khawh lomi tlang zumhnak thawngin kan thawn khawh ti philh hlah. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuk screen mi pal nih kut beng piak hna usih mipi ai on kan i lawm taktak si. E zaangfahnak tein Henry kha pakhat te vin hal ka duhmi cu atu nai hla na sakmi kha nangmah na phuahmi si te tu kha. Si u si. Zeitik lio te ah na phuah timi te kha. Hi hla hi ka phuahnak hi sau ngai cang. A sau ngai cang tikah kan hnulei kum February thla in thil sining cang a vun i thawk le cangka te khan lungfah tuk le tuar khawh lo tuk ah khan a hla a aw hmanh ka ngei rih lo nak khan a bia lawng in khan ka rak ṭialmi hla rak si. E, a aw tu hi cu a hnu ah ka vun bunh ṭhanmi a si nak khan lungfah tuk cat lo le cun atu Min Aung Hlaing le atu ralkap pawl nih a kan tuah to ning cun kan upatmi chungkhar hna siseh, sang le veng dawtmi unau hna zeitluk in dah an tuar le an har timi le cun atu bantukin upana bia kan naupa hi bantukin kan upatmi sibawi pakhat zong si, sang le veng nih bochanmi, khua le ram nih bochanmi hi bantuk mino ṭha pakhat hmanh hi ram chuahtak tiang in mu an tuar timi hi atu tiang ka vun ruah ahhin atu tiang hi lung a fak kho i keimah lawng ka si lo, a dang ho paoh zong nan si cio lai ti hi ka ruah i cu ka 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 feeling kha ti ka tuarmi ka intuarmi ka feeling kha ka rak ṭialmi si i hi hi hla te ruangah hin thazaang aa la khomi kan um si ahcun ka lunglawmhnak kha ngan bik si tiah vun chim ta ve ka duh. Siseh kan lawm tuk hringhran. Pathian nih talent Pathian nih pekmi si ti talent hi. Aw ṭhat hna cu keimah zong ka duh tuk ko na te ngah lomi si. Pathian nih pekmi thluachuah a si. Mah na talent kha tu bantukin dawtnak he nan van fonh ti khan nan talent simi kha siarnak dawtnak he nan van fonh ti khan a puak bang na puakmi si. Pathian in hmang chin lengmang ko seh timi ti kha vun chim ka duh hmailei zong ah hika hin can rak kan pek peng lai nak ding kan nawl cia. Kan lawm bi tu cu Pu Zira kha tlawmpal te um vun har sulai ka vun in hal ve ta le tunai na vun chim mi ah khan zei kan vun pe lai te keimah hal ka vun in duh mi cu zei tuanbia ah hin Laimi kan tuanbia ah hin zei ruang ah dah India le Burma in a kan ṭhen timi hi ka thei lo. British nih cun ma kan ṭhen zei zei si zong ah hin mah a kan ṭhenmi ruang ah dangdang kan um ruang ah hin zei bantuk thil ṭhalo dah rak si zei kan ti lai kanmah caah te kanmah lei in negative impact an tuah khawhmi khi mah a tam deuh zei bantuk dah si ti bantuk hna khi tahchunhnak ah rak kan uk lo khin op lo khin hmun khat ah khin rak um mu si lo kanmah tein India le Kawl tel lo hin kan i cawm kho lai ma hei ti bantuk hmailei zong hin tahchunhnak ah vai kan ti lai ti Kawl le India tel lo hin kanmah tein uknak hna la kho dirhmun ruat selo kan dir kho lai ma hei ti bantuk kha nangmah nih khin fonh khin te na ruahnak kha hi ram kan i ṭhennak hi a rak ṭha ma mi ma tam rak ṭha lo mi cun hmailei ta zeitin dah kal usih ti na duh timi ti kha a vun kan chim tha lo ka vun duh ngai. Okay. Se kai lawm history lei ka ka thei tuk lo sihmanhsehlaw zum awk ṭha nih an ṭialmi le an chimmi kha mah nih cun a ṭial ti khan chim lo ko si lo mu. A sining ahcun a hlan i British nih khan India hmanh a um lo, Burma hmanh kha zeithla British tang an si ko. Cu tikah cun British nih an tim cem cu zeithla Kawlram le India ram i tax lak le zeithla khakha power kha si le tax tax lak i anmah rumnak ding kha si ko le sihmanhsehlaw a hlan ahcun tu bantukin lam hna kha ṭha lo cucaah cun deisa borsap kan ti phun anmah borsap kom kha India hna Kawlram pakhat nih khan India kha a rak zohkhenh kho lo Mizoram mi nih Kawlram a zohkhenh kho lo cucaah cun transportation ruangah khan British khom nih khan kanmah Laimi Bangladesh India um kha zeithla administration ah khan a chiah administration fawinak ding khan a sinak cu communication a ṭha lo le lam a ṭha lo le sihmanhsehlaw mah kha uk an kan duh ṭung ruang khan kanmah Laimi umnak vialte kha anmah fawinak ding khan mah hi administration pakhat a um seh mah hi administration ah pakhat a um seh ti khan an rak chia si ko i zeithla anmah hi culture dang an si le uknak administration dang i tuah usi an tinak ka si lo anmah fawinak ding khan administration an rak tuah si ko cucu British tang i British tang i Kawlram le India aa ṭhen deng tikah khan mah ka tik khom khan mah tiang khom khan uncivilized area si tikah khan kan nu le kan pa khom nih khan zeithla hmai lei ah u le nau i ṭhennak a si hnga a fak tuk hnga ti hmanh kha an rak theithiam lo. Cucaah cun British i a rak ram pathum pali a rak ṭhen ning khan mah cucun Kawlram British tang i ummi cu Kawlram ah khan um colh ko. India ram ummi cu India ram ah an um ko. Zeithla hmailei ah khan harnak um hnga ti an thei ti lo. Sihmanhsehlaw vulei ah India kha ram ṭhawng ngaimi si, Kawlram khom cu ram pakhat si ve tikah khan kanmah kha mah pawl hi unau an si umṭi hna ti kha cu um bal hlai la lo anmah hrangah cun an sal le an an hrang i ṭha a si tikah khan cucaah cun kanmah British nih ṭha te i administration anmah fawinak i administration dang dang in an kan ṭhial i unau pakhat an si administration tang pakhat ah ram pakhat um seh ti recommendation hmanh an tuah lo i kanmah free choice hmanh tuah thiam kho lo minung kan rak si. Cu tikah cun kan pi le pu nih khan Anmah ruahnak i ṭha cemmi an rak ruat ve. A si ruangah khan India tang le Burma le Bangladesh a cheu cu Tripura, Assam, Cachar district nak an rak umnak cu si ko. Cucu tu ah hin na na rak halmi cu tu ah hin independent rak si ning law zei thla law hnga ti cun independence cu rak si ning la a hong Singapore nak man in kan hrawng men la kan thei lo mu. Zei zei thla kan ti cun Laimi kha Pathian nih fimnak a pekmi kan si. Zei thla Pathian fimnak pekmi Khrihfa kan si. Cucaah cun kanmah Bangladesh, Chin ram, India ram, Cachar area kha pakhat cu rak si selaw zei thla i Christian zumtu kan si tikah khan zei thla ram ṭha ngai cu kan si ko la. Zei thla zumnak thei lo Malaysia hmanh kha ram ṭha pi an si ko. Kannih zumnak theimi cacawngmi kan si tikah cun zei thla Singapore nak i kan niamnak ding kha ka thei bak lo kei nih cun. Zei thla missionary rak phan lo cu sela chim awk ṭha lo. Missionary phan hnu i nation kan rak um ahcun i zei thla rethei ding kan si bak lo. Mifim, mirum, Pathian rianṭuanmi phun kha kan si ko la. Cu tu ah khom hin zei thla rak si ṭhan ning law zei thla tu ahcun a fawi chinchin la. Tu ahcun zei ruangah Pathian Pathian Kawlram nih kanmah Laimi an ṭhawl tikah Europe na North America na fimnak cawngmi tampi an kan chiah. Cucaah cun tu i ram ṭha si tikah cun zeithla kan future hi a bright tuk. Ṭihnung cem cu kanmah pakhat le pakhat kha Kawl nih kan sin i ruahnak an kan pekmi pakhat hmanh nan si lo. Zomi le Hakha nan dang, Hakha le Lusei nan dang ti phun kha kanmah nih kan ruah cun zeihmanh kan si bal la lo. Mara cu nan i dang deuh ko e an ti kha Mara kan unau nih aa ruah bak ahcun kan tlau viar ko la. Pak pakhat lawng kha ṭhawng kho kan si lo. Kan dihlak i i pehtlaih kan um ahcun vulei ah hin zeithla Pathian rianṭuan bikmi kan si ko la. South Korea le North Korea hmanh hei zoh hmanh ning law North Korea cu zeithla an fimnak le an chuahnak cu aa lo viar sihmanhsehlaw zumtu North South Korea cu zumtu thiamnak cawng duan si tik khan vulei ah mirum cun si ko. Sihmanhsehlaw anmah phun ṭhiṭhiam kha zeithla Pathian theihnak thei lo thiamnak cawnnak tuah lo min si cun vulei ah a niam bik cun si ko. Khakha cucaah cun tu i kan i harnak kan ton hi Pathian nih u le nau i hawlnak, u le nau i theihnak hmailei ah vulei ah hin Laimi Mizo Kuki hi nation pakhat a si. British nih an palh ruangah khan zeithla kan sining kan si lo ti kha kan theih a hau si ko. Cucaah cun Pathian nih tu tan ah hin zeithla tei lo hman ning law Bible ṭha te kan rial cuan Jesuh nih vulei ah uknak a rak tuah ṭhiam la uknak a rak tuah cun PDF Hakha kan unau nih an tuah lo hmanh ah Jesuh thawng khan u le nau kan sinak cu vulei hin a rak phan hrim la ti cu ka ruat. Cucaah cun tu i PDF Hakha le a dang hi nan tuah vialte hi Pathian rian nan ṭuan si. Pathian nih vulei ah Laimi kha phun hnam pakhat ah an kan ser tikah amah thangṭhat ding i kan ser tikah tu ahcun amah hmanh thangṭhat kho loin India tangah Hindu tangah Buddhist tangah zeithla sal bantuk khan sal ruahnak nei khan kan um. Cucu kan sining kha a rak si rih lo. Cucaah cun tu i PDF rianṭuantu vialte kha Pathian rianṭuan bak nan si ko. Tu i upatnak petu a bawmtu nanmah khom kha Pathian rian ṭuan bak nan si ko. Cucu kan ralṭhat ruang si loin Pathian nih a zeithla kan tliktak khawh loin kan sinah a rak phanter. Cucaah cun zeithla lungsau usih Hakha Chin hrang lawng si lo khan Mizoram hrangah Bangladesh hrangah ṭuantu nan si ti kha rak i theitu kha ka lungchung ah ka duh cem cu si ko. Mizoram cu kan chim bantuk khan kan tei ti lo. India kan tei ti lo. Kan i surrender cang chim awk ṭha ti lo sihmanhsehlaw nanmah kha Pathian nih caan an pek tikah khan nanmah thawng khan India mi le Bangladesh le midang pawl nih khan zalonnak kha kan nei ve la. Nanmah bantuk man khan Mizoram mi khom kan zalong lo. Kan lungfak ko tu tiang khan. India pawl nih kan mi kan nih Mizo lai kha an kan dawt taktak lo. An kan daw bal la lo. Nan nih khom Kawl nih khan an dawt bal la lo. Dawtnak taktak kha nan nei bal la lo. Sihmanhsehlaw i dawtu kha pakhat i kan um khawhnak kha a biacipi i pakhat le pakhat i daw usih ti Jesuh an kan chim kha i kan lung chungah fak piin um seh ti kha i ka hei chim duh sisi. Cun zaangfak in Mizo holh in tlawmpal ka hei chim kho hnga maw? Chim kho diam atu khata zeimalo zaangfahnak tein na Facebook khan ta na hawile sin live na kan thlah piak ma? Oh thlah thlah piak oh. Siseh siseh vun chim ko vun chim kan i lawm. Oh oh. Tunah hian ka unau Mizoram mi zong zong te Bangladesh mi te Kachar mi te in hnenah enge kan unau te Chin kan unau te harsatna an tawh vangin enge ngenna rawn thlen ka duh a ni. Kei hi Mizo Mizoram mi ka ni avang chauhin helai ka unau PDF Halkha ho hian an hnena thusawi tur khan min sawm a. A chhan chu keimah vang a ni lo a ni. Kan thisen zawmpui te Kawl indona an co lo chunga Kawl sipai in an pastor te an biakinn te an halsak a, an inn te chuahsan a, an inn te an halsak avangin an tlanchia a. Hmangaih takin Mizoram ah te Manipur ah te hmun hrang hrang ah in lo enkawl a. Cucu helai ah North America kan unau kan thisen zungpui te hian Mizoram mi kan i vangin lawmthu min hrilh a ni. Cu mi vang chuan an zingah min tel tir a, ka lawm em em a ni. Voini ah hian i ka unau te a bik takin MZP, YMA, LSA, YLA, kohhran hrang hrang le mimal te Mizoram mi a bik takin he kan unau te in lo enkawl hi Pathian hnathawk in ni unau te in hmangaih dial dial awm hi kan Pathian duh zawng a ni. Vui hian kan unau te in lo enkawl a in hmangaih avangin kan lawm a. Nimahse chu cho chu tawk lo ni tunah hian anni Kawlram zalenna sual cho an ni lo ni Kawlram sipai sorkar hian anmahni kan unau Chin milte an do cho ni loin tunah hian Christian na le Buddhist in do na ni. Cumi sakhua in do na vang chuan an biakinn te pawh an hal a, an pastor te pawh an that a. Chuvang chuan vawiin ah kan Chin unau te in lo dawngsawng hi Pathian rawngbawl ni. Vawiin hian he an indona an hneh lo chuan kan unau ten future an nei lo ni. Chuvang chuan he thil hi a pawimawh tih vangin North America leh Europe a kan Chin unau te chuan he indona sipai indo tur hian chakna an nei lo vangin Pathian hnenah tawngtaiin tawngtai chauh ni lovin an nunau te leh an in leh lo te sipai sorkarna hneh turin Silai te an cher a, bom te an cher a, silai pawn nei lo, bom pawn nei lo a cher chop in chuan helai ram dang ami ten poisa te dollar 500 te, dollar 100,000 te, dollar 50 te, 20 te an thaw ani. Voi ni ah hian he indona hi thlarau indona ni. Chuan keimah ni Mizoram te, Manipur te, Cachar unau te tel loin hnen an chang thei lo ani. Voi ni ah hian i kan Pathian, kan unau te MNF zalenna bei ah chuak te, mipui te an ṭawngṭai pui a, thil mak Pathian chhanhimna an chang ṭhin ang khan ka Mizo mipui zong zong te, kan unau te tan i ṭawngṭai ang u. An tan mittui sengin i ṭawngṭai ang u. An tan sum le pai i thawng u. Voinia Kawlram ah raltlan te kha enge khawngaih thlak an nih vang chauh in khawngaih avang chauh a ti ni loin kan unau te an nih avangin theihtawp a hmangaih a duat turin ka ngen chu ni. Engtia rei nge harsat nan tawh dawn kan hre lo. Khawngaih takin in hlawhfak ne te lo siam sak ula, lo le huan nei thei te pawh chutiang chuan nei dunam chuan khawngaih takin lo ti ru. Vawiin a kan unau te laka kan tih that hi kan Pathian in min la rul dawn. Kan hre lo, an tum le an ngeituan ai tha hi Lalpan heng kan unau Chin te hi a pe thei ni. Independence pawh a pe thei ni. Keini Mizoram, Bangladesh le Cachar le Manipur, Tripura, Mizo te, Kuki te hian an zarah khawvel nuam zawk Chin, Kuki, Mizo nation hi kan nei thei phah a ni. Chuvang chuan Pathian beisei ila in hmangaihna nen an vawiin ah hian he an ram beihna hian tumah an awl lova, an theihna zawng zawng sengin an in hmang mek a ni. Vawiin ah hian i i tawngtaina ka rawn ngen sak a, i sum leh pai i tanpuina ka rawn ngen sak a, tuna raltlan te hmangaih leh khawngaih tak in lo duat kha duat chhunzawm zel turin ka ngen chu Lal Isua Krista hming ka ngen chu ni ka lawm e. Kha kha za ko se o. Se kan lawm taktak e na vun i din ta le makhan na vun kan pe piak than te lai. E Mizoram atu bantuk in live kan i thlah ti khin live ah khan zeitin te lai pay per view bantuk in tampi an i zoh kha si lem lo. Atu bantuk in i thlah i thaizing kip tu te khan i man cio an i manh caan ti cio khan rak zoh lamang i te. Kan zoh mi khin tam ngai ngai hi cun hlei cun hawi le pawl zong nih khan an rak zoh ve cio te lai i cun kanmah hi ka rianṭuantu lei zong nih khan keimah pumpak zong nih khan tawite calomnak kha vun chin chin chap ve te lai timi te kha karlak ah vun ten ka duh. E Dr. Cungpi kha ka vin hal ta lai keimah nih pakhat in kan van pe lai Dr. Cungpi lei kha. Um, keimah nih hal ka vun in duhmi cu tu hi kanmah hi ramleng te ramleng ummi Rungtlang au thawng ti tu kan au lamang mi zong hi ramleng i a phan cangmi hna nih atu bantukin Henry zong nih hla bak a vun phuah zeikin ti lai rian ṭuan bu bat bu ah hla vun ṭial cu kanmah pawl zong nih hin zeikin ti lai he tiah kan si khawh tawk cim kan rak ṭang hna tu zong nan vun hmuh bantukin ka vun chim pah lai bia kan hal pa khan Thawng Zel Hakha khuathar nih zakhat Thawng Cung Pilota nih zakhat cun zahnin Hrawngvun khua nih zahnih dollar 200 an vun rawn ṭhan i kha bantukin ramdang nih kan i ṭanpi mi tik hna hin ti zeitluk in dah ramdang lei support hi a rak biapi ve zeitluk in dah ram leng nih hin kan ṭuan ve lai kan i tel ve lai hi pin zong timi te kha nangmah nih na kan hmuh ning te zong kha te nangmah ram chung i CDF Hakha hika i kan nau le nanmah cawlcangmi hna siseh nanmah lei nih ramdang mi sinah zei bantuk in na kan hmuh zeitluk in kan i tel ve awk si ti bantuk khan vun kan chim kho le ma ka lawm. Eh, siseh tutan revolution ah hin kan thawkka in ti kan thawkka in tuni tiang cun hmailei tiang zong ah hin kan tei hrimhrim lai timi ruahchannak le kan tei hrimhrim mah revolution hi kanmah ta si timi thinlung in hin kan kalpi timi te kha han a hramthawk bik vun chim ka duh. Zeiruang dah si tiah cun kan teinak ding hi a lam tam tuk a um. Kan tei atu zong hi kan tei cuahmah ti kan tei cuahmah i kan a ruang cu si si ah khan cun a hlan i A luancia caan pawl zong ah khan revolution cu rak um peng. Hi dictatorship pi military dictatorship pi rak dohnak cu rak um peng. Asinain tuchan hin aa dannak hi ruang tampi um. Cucu chimrel hau ding khi si lo. I bianabia ah tuchan ah tutan kan revolution ah a ṭha tukmi cu international community advocacy kan ṭhawng tuk hna ti. Cun kan support system a hlei in Laitlangpi Chin miphun caah hin zei ka ti lai a hlan lio i kan rak timh tuarnak vialte kha kan rak timhtuarmi a cheukhat kan kan unau pawl an rak timhtuar ruangah ka dang ramdang a rak phanmi pawl nih hmangin khan atu tan kan revolution i support system pi biatak tein a rak khi zei ka ti lai a rak ṭhawnter. A hlan lio kan rak intuarnak pawl kha atu i kan support system a rak ṭhawnter. Banabia vun chim ko ning law atu CDF kan vun a vun CDF min in a vun chuah hlan deuh tein CDM kha rak thok hmasa cu si cu ti. Hi CDM hi Hakha i kan i cawlcangh ning Hakha i CDM kan i support dan hi atu Kawlram pumpi i NUG te meeting kan tuah caan tawn ahhin Hakha kan i support dan Hakha in Chin Chin State kan i support dan hi tahchunhnak an kan lak lengmang. Cucu zei ruang dah si ti si ahcun CDM a rak support mi ramdang ka dang i ummi Chin kan kan unau pawl i bawmhchannak an an kan dirkamhnak ruang khan si timi ka hin vun chim chap ka duh. Cu bantuk in cun atu zong ahcun CDF CDM zong cu a cawlcangh cuahmah bantuk in tu CDF lei zong cu vun cawlcangh thluahmah vun si ahhin mah CDF cawlcanghnak zong ahhin mah vei hi kan ka dang ramdang hmundang i ummi kan unau pawl i nan bawmhchannak hi a biapi tuk timi kha vun chim chap ka duh. Cun a pahnihnak ahhin tutan ahhin kan i mino zong siseh, upa zong siseh, ngakchia zong siseh, kan i pian dihmi zei si ti si ahcun a luancia kum 30, kum 40 dengmang ti kan pale te CNA, CNF kan pale te nih an rak aupi lengmang mi mah le miphun mah tein i uknak nawl, mah le miphun zeitindah kan i sersiam, kanmah zeitindah kan i sersiam khawh lai timi, cun mah le miphun dawtnak zeitindah kan ngeih khawh lai ti an rak aupi lengmang mi hi tutan ah hin kan zapi te hin a kan khi fiang lak in khin a kan hmuh dih, a kan pemh dih i mah mindset kha atu ah hin zapi zaran nih khin kan cohlan khawh tiin kei nih cun ka hmu. Mah tikah hin a hlan i ton deuh ka ka u Zabik dong nih vun chim 2003 lio hrawng i mah Kawlram Kawl ralkap cozah kan rak doh khawh hohmanh nih rak doh kho ngam lo timi ṭihphannak kan rak ngeihmi vialte kha atu cun a tlau dih ti hin ka hmuh. Mah te hin thinlung lei in hin Laitlang lei zong siseh, ka dang hmun dang a cawlcangmi kan unau pawl thinlung lei hin ready tuk kan rak si timi te ka zong hin vun chim sak ka duh. Cun a pathumnak ah fimthiamnak na ti. Fimthiamnak ah atu cawlcanghnak pi ah hin banabia protest kan rak tuah lio ah khan Hong Kong i peaceful demonstration an tuah liomi an technique zei pawl dah si timi kha internet tein kan kawl i kan mah technique pawl kha Hakha ah implement kan tuah khawh. Hakha mah an rak cawlcanghmi kha i zoh in khan cawlcangh khawh a si. I atu bantuk zong khan CEA lei zong hmailei ah US lei i CE zim tu pawl dah si hei ti bantuk ka dang hmun dang ram dang i an technique pawl kha atu ah hin lak in Hakha ah atu kan cawlcanghnak hin hman khawh colh an si timi kan si. Mah te ah hin technology hmang in khan fimthiamnak zong hi a zatawk in hin a um kan cawn thluahmah hmailei zong a karh chin thluahmah lai timi ka si. Hi ka chim duhnak cu mah ah hin thinlung lei nak timhtuah lei in ready kan si. Cun thazaang thazaang ti tikah Hakha mino pawl a cheu caan ahcun khatlei cun ka ngaihchiat tuk tawn mi cu si cun nikum ah khan COVID response committee kan rak tuah secretary ka rak ṭuan Hakha ah mah i a cawlcang ṭimi kan nau le te atu kan ka nau le te sangkip hruaitu leader hruai vialte mino vialte tampi atu ramlak ah khuasik lakah ram le miphun caah tiah khi intuarnak an tong hna. I makha ngaih khatlei tuak khan cun ngaih vun chia nain tein khatlei tuak cia khan cun a mino thazaang timi hi mahan pe a lang taktak ko cu timi hi a ka vun hmuh ṭhan te khin khatlei cun thazaang hi tampi a ka pe tawn. I mah ti ah hin Nakchin bantuk in khan thazaang lei zong hin ready tuk hi kan si cang. Cun fimthiamnak lei tik ah khan tunai ka chim bantuk in ka dang i a ṭhami fimthiamnak kha kan vun cawn i kan hman khawh colh. Mah tik ah hin thinlung thazaang fimthiamnak in hin ready kan si ti hi vun chim ka duh i a baumi cu phaisa ka si. Phaisa ka si i chawva lei in ti chawva lei in a baumi si. Tuchan ah hin ramchung rianṭuannak phaisa kan hmuhnak kan chawva kan hmuhnak pawl kha atu military ruang hin a tlau thluahmah i a ka dang hmun dang i a um ciami kan unau pawl i nan chawva in nan kan bawmhnak thawng hi biatak tein hin a biapi timi ti atu cawlcanghnak an biapi timi hi vun chim ka duh. I hika zong hin a hnu ka vun chim te le ti ka ruah nain vun peh chih ka duhmi cu lunglawmhnak ah tiah CDF cawlcanghnak ah tiah a cheukhat cu hawi le kom bu tein ti umnak bia Paul Za Thawng a hawile te thla fatin te thla fatin te phaisa nih khon i dollar zaruk in 700 kar CDF ca tiah an rak kuat lengmang hna. Cun a cheu caan ah amah te hi laksawng ka ngahmi te si i CDF ca ka pek. Hei ti bantuk tein khan pumpak cio tein rak thawhmi ti zong kha ka hin hmual a rak ngei tuk timi te ka hin kanmah kan mino lei kan cawlcanghnak hmual a ngei tuk timi te kha vun chim ka duh. Cun atu bantuk in US North America i CDF Supporting Committee nih an vun tuahmi cio i a bupin kan vun kalpi kan dirpi sinsin he hin cun patak tein hin zei ka ti lai kan rianṭuannak ah thazaang tampi a si timi kha ka vun chim ka duh. Cun a hlei in US hi nan ṭhawng ṭha tuk. Atu tiang kan cawlcanghnak zong ah biatak tein chawva lei a kan bawmchantu hi US ram i ummi khi Chinmi nan si timi te kha ka han vun chim ka duh. Aho nih dah mah zat cu mah zat a kan pek timi zeitik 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 zei thla dah a kan pek timi kha cu tu hin cun vun chim awk a ṭha lo. Asinain revolution tampi revolution kan vun tei tik ah atu revolution kan tei tik ah hin khi cazin vialte kha ṭha tein data keep te tuah dih timi ti zong ka hin khi fianternak kha vun vun zapi sinah kan langhter te ko lai timi te kha vun chim sak ka duh. Cun ka chim tawnmi cu atu revolution hi military kan dohnak revolution hi revolution ah part of revolution ti lawng ka si khi a thok ti lawng ka si. At ora hnga dingmi mah military pi kan military dictatorship kan vun tei dih hnu i revolution khi tampi a um rih. Bianabia ah sifak mirum thleidan lonak hei ti cun nu le pa i thleidan lonak ti revolution kan tuah hnga dingmi hi a tam tuk hi a um rih. Asinain atu i revolution kan tuah cuahmah mi hi a hrampi hi mah nih hin tampi hi hmai a kan hnorpi lai timi ruahchannak zong ka ngei. Cun hi revolution hi kan tei hrimhrim lai timi zumhnak zong kha ka ngei. Hi kan tei khawhnak ding caah hin ramdang ka dang hmundang a ummi zei ka ti lai kan unau pawl nan thazaang nan chawva hi a biapi tuk. Atu tiang kan cawlcanghnak zong ah hin a kan bawmhchan tuk hmailei zong a biapi tuk te lai timi kha hin vun chim chap ka duhmi ka si. Ka bia sau tuk sawra ka lawm. A ṭha tuk. U Cungpi kan i lawm. Keimah nih ka von peh colh ko lai i ti na ba ngai lai na tein khan ka von peh colh ko lai i revolution naa teltum ning te le atu lio na sining te na sining cun mah revolution na cawnmi thil pawl kha chim awk a ṭha na timi vialte kha van kan hrawm kho law kan i lawm tuk hnga. Okay, e siseh. E vai ah hin dictatorship kong hi okay mah ka ka vun chim hlan khin tlawmpal te keimah ka sining ka vun chim ka duh i kei hi sibawi ka cawn ah hin sianginn ka kai chung hi sianginn ca lawng te a tam tuk hin a leng ca hi ka rak rel kho tuk lo. I sianginn ka dih hnu ah hin ca pakhat ka rak rel hmasa bikmi cu siseh cun Pastor Ko Chue i From the Land of Green Coast timi khi amah 88 thawk in khi revolution an rak tuahmi atu kan nau le te bantuk in ramlak ah an rak riah i zeitluk dah an harnak kong mah ca kha ka rak rel. Ka rak rel te ah hin aw mah dictatorship hi biatak tein pei zei ka ti lai sifahnak a kan intertu a rak si hi timi mah in khan ka vun fiang. Cun atu Dr. Lian Hmung Sakhong te nih an an print mi CDES zung nih an print mi ca pawl kha federal kong kha ti federal democracy kong kha biatak tein khan an ca an chuahmi pawl kha rel khawh kha ka rak zuam. I mah te khin kaa fian tukmi cu bana Pi Thawng Su nih an tuah i kan hmet tein Pi Thawng Su nih a si kan ti i zingka tho tuan tak in khuasik lakah ṭansi a kan tuahter i certuar ah an rak kan kalter mi mi khi an rak kan ngeihter mi cun kan hmet tein kan rak cawnmi tamaing pawl Buchok Aung San an rak thangṭhatnak kong hei ti bantuk Thailand Myanmar khi zei ka ti lai kan a kan rak thleidanternak kong hei ti bantuk cun Chin ah cun mah miphun cu nan um i mah le mah cu nan si ti tunai ka pa nih vun chimmi Mara cu an um cun Hakha Lai an um an holh aa dang lo hei ti bantuk pawl i khi kan kan bring kan brainwash a rak kan tuahmi pawl khi ti mah khan kaa fiang chin thluahmah kaa fiang chin thluahmah ti ah hin okay Burmanization tang ah ka rak ṭhanmi hi ka aipuang cun khi hi ziah Chinmi kan si ko kan miphun kan ngei ca kan ngei tradition kanmah tein kan i ngeih ko mi cungah hin mi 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 i brainwash aa huahmi miphun kan si timi hi ka rak celh tawn lo. Mah si i dictatorship hi mah in kan ka huat beh i atu i kan vun ton tikah hin khi ka huat chinchinnak hi a karh chinchin hen ta mu. Hi mah tikah khan tucun atu revolution khan a herh tiah ka vun ruah i ka vun teltumnak a si. I ka vun teltum ning ah hin tun ka chim bantuk in khan mah February 1st a vun si in khan CDM movement kha aa vun thok. CDM movement aa vun thok ti ah hin kan hawile te kha cozah i kei kei cu cozah rianṭuanmi ka si lo ti khan CDM tuah awk kha ka ṭha ti lo. Ka ṭhat ti lo ti khan kan hawile te CDM a tuah duhmi tuah aa timmi kan hawile te kha zei ka ti lai khi lung awṭawm kha an um cang. Kan tuah ma ṭhat tuah lo ma ṭhat ti bantuk in khan ti mah ti ah khan ah mi cu nan tuah ṭha ko timi kan in dirpi hna lai mipi nih kan in dirpi ko hna lai timi kha kan kan hawile te CDM a support mi vei kan unau pawl in khan khi thinlung ruahnak aa khatmi pawl kha ti i ton in khan tikhan kan vun thok i tikhan Hakha Revolution kha aa vun thok ti kha chim khawh kha si. Cun Hakha hi ka dang hmun dang Laitlang chung ati ka dang khua aa khah lonak cu Hakha hi a kau ngai cun khi pengtlang kip in a ummi khi kan si. Mah tikah hin Hakha i mino i ṭhithruai a vun har ngai te. I vun ruai ngai te bana bia Hakha mino zapi tein kan cawlcang lai ti ah khan te caan ah pengtlang in activity um te bantuk pawl vun si khan Hakha mino hi kan zapi in kan funtom kho tawn lo. Hi mah tikah hin a mi cu a si kho lo ti khan kan vun ti i Hakha mino hruaitu kip kha zei ka ti lai meeting he te khan kan rak tuahpi hna i hi protest peaceful protest ah hin zeitindah kan i teltum lai ti bantuk in khan khi zei ka ti lai mi kha kan i network kha kan i tuah thluahmah ahcun khat le khat pehtlaihnak kan vun tuah thluahmah i a donghnak bik i a phichuak thluahmah mi cu atu Hakha le CDF kan nau le ti an ṭhawnnak bantuk in khan a hlan i mah in khan aa rak pehzulh thluahmah mi kha si. I chim ko si ahkhan cun kan revolution kha kan rak thawk ka in bokeu in atu cu mino aa chuah thluahmah i a ṭhangcho thluahmah mi dirhmun khan a kalmi kha a rak si i hi kei hi vei February February oh, sorry February khan cang khan ka vun thim i palek zei ka ti lai khi CDM tuah duhmi palek te pawl te mah pawl zong kha support kan tuah hna ruang khan ruah lo pin khan warrant kha an ka chuah warrant an ka chuah te ah khan support kan tuahmi palek pakhat kha phu khat kan tlaih hna i mah in khan ka min kha a lik sual ti khan warrant khan rak ka chuahmi si i March March ni kua hin kan inn ruah lo pin kan inn hi an rak ka kulh dih an rak ka kulh dih ralkap zapi ralkap hi 30 mi 40 kar cu an si lai kan inn khi Hakha khi kan inn khi an rak kulh dih mah te khan ai an ka tlaih cang ko lai an ka tlaih cang ko lai i khi vei khi thonginn chung ah hin zeitindah ka luh tik ah hin an ka hremmi pawl zeitindah ka in khawh lai ka in tuar khawh lai cun information ka hal tik zeitindah lik lo ding kaa timh lai ti thinlung timhtuah ṭih buin khin ka rak um. Asinain zeitin dik si Pathian nih a vun ka umpi i kan ka min hi Biak Cung Lian si i ka hawipa sibawi simi Ngun Cung Lian tu kha annih kan inn ah khan a rak luh ah khan amah kha an rak tlaih i an kalpi ti khan kei kha ke ka chuah khawhnak a si ti. Mah tikah hin mah an khan warrant an ka chuah hnu khan Hakha khan um kho ti lo ding khan ka dang hmun dang khan ka vun phan. Ka vun phan tikah hin ka vun phak ka hin cun ka vun ka ka vun harh ngai ka vun harh ngai ton ton deuh ka chim bantuk in Hakha hi ka tlaihchan tuk Hakha Hakha luh ṭhan khawh si ti lo mi timi ka vun ruah hin cun zan ah hin zan khuadei hi ka mitthli tlak caan zong khi a um tawn. Hi ti bantuk ka vun si i i Cun revolution i i cawlcanghnak khan le ka duh ning khan kaa tel kho ti lo. Pumpak i a si ahcun Hakha khuachung um le Hakha khualeng in ummi i kan cawlcangh ning kha aa khat lo tuk. Mah ti khan khua tampi hi ka ruat. Cuacun maka zawn i network kan rak tuah ciami, kan hawile te kan rak tuah ciami network vialte kha a cheu caan ah keimah ka um lo caan ah a chanbau caan um cun keimah ka um a hlan lio bantuk khan ka um caan ah khan le hnahnok tu khi ka si sual mah ti bantuk in khua tampi khi ka ruah caan zong khi a um tawn. I mah i kaa cawnmi cu zei si ti si ahcun ah Hi revolution ah hin pumpak in ka um kho ti lo. Asinain ka dang hmun dang ka phak tik hin zeiti hin dah hi revolution a cawlcanghnak ding caah khi support system pakhat ah hin ka dir khawh ve lai. Cun hnahnoktu si lo in hin zeitindah an cawlcanghnak ding caah thazaang petu si khawh lai timi dirhmun tu in khan khi ka mindset kha ka vun thlen ṭhan i tikhan ka vun mah revolution nih a ka chimhmi ti i hnahnoktu si loin dirkamhtu zeitindah ka si lai timi kha a ka cawnter timi kha mun fin ka tu i mah hin midang ka dang zong khi vun i chim vi cawn zei ka ti lai cawn awk ṭha ngai si tiah ka ruah tawnmi cu a chel caan ah ka dang hmun dang ah Hakha an i kap cang hnga i ka dang in khan social media in khan zeiruang dah cun an tuah hna lo cu kha an tuah hna lo tu bantuk pawl ti cun a chel caan ah nan tuahmi hi cu si lo kha si lo ti ground i a ummi pawl i an harsatnak kha khi thei ve theng lo in khan ruahdomh i mah le ruahnak cheuh te bantuk in khan chel caan ah khi mi bu mi ṭhithruainak khi like ground an i ṭhithruainak kha a hnorsuantu zong khi kan si kho tawnmi te khi mah i keimah ka dang hmun dang ka vun phak dih hnu i ground i ka cawlcangh ning bantuk ha aa khat ti lo timi kha a ka fianter ngai. Mah tikah cun ka zong ah hin vun chim ka duhmi cu ka dang hmun dang ramdang i a ummi kan u kan nau pawl zong nih hin ground i an i cawlcanghmi hi zeitin tu in dah kan funtomnak ding caah bawmchantu an si khawh lai i zeitin in dah an rianṭuan ni hi zeitindah kan support khawh hna lai timi mindset tu in hin kal khawh hi i zuam hna su tikah zong hin vun chim khi ka duh ngai hna. Mah kha a pakhatnak ah kha vun cawnmi si. A pahnihnak zei si si ahcun mati keimah pakhat lawng ka vun tlik cam tik ah hin intuarnak thazaang he Pathian sin cun kan rak hal lengmang nain ka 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 rak intuar kho bak lo. Caan cu ngong dihlak tiang an ka um caah an um. Caan ah hin ṭah duh ka duh hmanh ah hin zei ka ti lai ka mitthli tla kho ti lo. Khi ar dihlak in ka um caan tu paoh khi a um tawn. I mah ah khan zeidah kaa fian timi si cu zei si ahcun ramdang ka dang ka phak dih hnu i zeitluk hmanh in revolutionist ka si ka ti ko bu ah refugee status ka phak caan tampi khi a um. Mah te ah hin a ka sining hi ka tlaih hi ka, ka, hi ka cohlan a hau i mah ka sining ka cohlan mi in hin zeitin in dah tunai ka chim bantuk support system kha ka bawmh khawh lai cun in in khawhnak thazaang kha zeitindah ka ngeih khawh lai timi hi khi biatak tein hin ka kaa zuam i in khawhnak thazaang ka ngeih khawhnak ding caah cun mati revolution ah khan support system pakhat i kaa tel khawhnak nih khan in khawhnak thazaang tampi a ka pek timi kha ka hin vun chim chap ka duh i thil caan ah ka dang ramdang US lei a phanmi pawl cun khi Australia lei zong siseh phanmi pawl kan unau pawl nih hin pumpak in nan i tel khawh lo to khin a langhlat in hin nan nan lung sivang nan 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 re nan re a thei lai timi cu zakhat an zakhat ka chim khawh. Asinatein tunai ka chim bantuk khan keimah zong nih khan ka dang hmun dang ka phak ti ka lungre theihmi khong kha hi revolution hi ka von telnak thawng in khan resilient kha a thar in khan a a a thar a a ke a thar chuak ṭhan lengmang i mah te zong kha hi atu revolution cu kan cawlcanghnak ding ah chawva in nan pekchanhnak thawng in khan nanmah zong kha resilient kha nan ngei lai, in khawhnak thazaang kha nan ngei lai i khi hmailei ah kan kalpinak hi hi revolution kan kalpinak hi a thangcho chinchin lai timi ruahchannak kha ka ngei timi te ka hin mah pahnih te hi ka cawnmi si mah te zong cu vun share chih khi kan duhmi hna ka si. Ka lo. Se na lawm tuk na lawm tuk sau lo. I a cungpi Pathian an dawt na vun chim i ti zapi nih kan theih lomi si. Pathian in veng hlah selaw tlaih dengmang mi dirhmun rak dir na tein Pathian nih Laimi hna caah hmailei ah rianṭuan ding tampi um rih an ti caah khan tu bantuk tein him tein chiahmi si hmailei ah na tha ṭhawng ko thla kan campiak lai timi te van chim ka duh cun hleicin Hakha a support mi hna Hakha CDF kan nau le dirkamtu hna ramleng mi vialte cungpi bia kan ruahmi khan an theih lai. Cheukhat nih a kan ti lengmang mi cu keimah zong hi tu bantukin Hakha rianṭuantu pa pakhat kaa tel ve tikah an ka ti pah lengmang mi cu ah Hakha nan CDF santlai lo cu e khai ti bantuk cun online tete zong in Hakha theng si lo CDF kan nau le hi zun ria ba nge ti bantuk um tawn. I khoika CDF an si hmanh ah a dirmi hruaitu pa hi mi fel lawng te an si timi kha kan mipi nih rak thei u rak zum hna u timi zong kha tuzan a hleice vun chim ka duh cun a hleice in Hakha dirkamhtu Hakha peng a simi le Hakha simi vialte hna atu i rianṭuantu kan neihmi kan nau le mi fel lawng te an si timi zong kha vun chim pah hau i mah zong kha ka lak vun ten ka duhmi si. Cun lawmhnak hi kan kan vun chim than ta le Pi Far Tum Hana nu a phaisa na rak rawnmi kan rak hmuh kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Cun Paul Thawng nih CDF Hakha dirkamnak ca 50 na kan bawmhmi tlamtling te kan rak hmuh timi zong kha vun chim ka duh. Kan i lawm taktak si. Phaisa tunai cungpi zong na chim bantukin dirkam in herh ramleng mi hna nih a hlei in zaanghlei kan cawi hau nan cawi hau mah lo cun kan ral hi kan tei kho sual lo vun hne ko usih timi zong kha karlak ah vun ten ka duhmi si kan i lawm taktak. Hi Pu Zabik Thang kha ka vun ka vun pakhat te ka vun hal rih ko lai i tu bantuk in nangmah le keimah cu kan tlan bal lio si lo cu CDF zong cu kan ṭuan hnga meithal zong cu a bei ding kan si sinain Pathian nih ramdang ah a rak kan phakter cang caah khan nangmah na ṭhi pawl nangmah na hawile tampi atu i na hawile Hakha i rak in dirhkamhmi tete zong ramdang phan um len lai si kaw atu i ramdang phanmi hna pawl vialte in hin zeitluk hin dah kan bawmh hna herh tiah nangmah nih na hmuh atu i CDF nan dirkamhmi hi a va za ko ne ti ma zeitin dak zeiti hlei zeiti mawn dah thazaang kan chuah hlei nga timi na saduhthahnak ti kha ma kan chim piak ding ka van in sawm. Si luatnak kan duh a si ahcun kan doh hna hau. I ramdang ummi Laimi a simi vialte nang le kei nih kan ti khawh bikmi cu kuan le meithal hi kan si a hau i a tlaitu kan nau le kan fale CDFC NA an um. I nang le kei hi meithal kan si kho. Kuan kan si kho i kuan khatnak in kuan hnih ṭhawng deuh i meithal pakhatnak pahnih ṭhawng deuh i hlan lio tham ah khan cun ei lio hei ti 2007 lio hrawng ah khan cun Laimi nih ruahchan awk hi kan ngei hrimhrim lo. Kan si a rak fak. Tangka hi khuazei hmanh a laknak hi kan thei lo. Sui le ngun a chuak lo kan ram ah. I Aung San Suu Kyi tun lio zong ah khan tangka kan herh. Khuachung ah kan i chok i tangka he chat i kan kholh i kan ṭuan. Sihmanhsehlaw kha tangka kha a tlawm tuk. Thaizing kip tu ei awk hmanh a ngei lomi kan rak tam tuk. I tangka lo hin zeihmanh hi rian ṭuan khawh hi a si lo i Lailei ahcun kan theih dih bantukin sui le ngun a chuak lo, lungvar a chuak lo, zeihmanh chuakmi ngei lo, kan ngei lo sihmanhsehlaw atu ah hin cun dollar a chuak ve cang kan Laimi sinin. Hihi nangmah le keimah hi kuan le meithal ah kan i cang kho i fangkhat na thawh ahcun Kuan fang khat tahchunhnak va la ko fang he khin tahchunh ko usih. Fang hra thawh, kuan hra chuak, meithal pahra chuak, thong khat thawh, zeitluk in dah kuan le meithal a chuah khawh. Atu ah a hleice in Hakha hi kan tam hringhran dawkaw atu ah hin. Hakha peng kan tam, Hakha kan tam tuk hringhran. Ziah kan um sawh ko lai maw? Kuan le meithal tal ah ramdang ummi zong kan si kho ve ko dawkaw. A nangmah na pum a va si khawh lo na chawva kha fangkhat nih, zakhat nih, thongkhat nih thawh hmanh. Meithal a tlang i hiti ai thlaihmi kan ṭih hna ning khi khi bantuk hin kan fa kan nau nih hin an i thlaih dih lai i Min Aung Hlaing le ralhrang pawl cu a ther an ther ko hna lai. Nangmah le keimah hi an thazaang taktak kan si timi hi philh hna hlah usih. Luat na duh maw? Luat kan duh. Do hna usih. Miphun dang a luatmi kan hmuh kan umnak kan ram pawl hi an nunnak a liam i an thisen a chuak i an doh hna i cuticun luatnak kan hmuh ve ko cu. Nihin ni ah kannih Laimi hi Pathian nih ramdang ah a kan zuar ve i Kum thong hnih hrawng in ramdang hi kan chuak kho i Pathian nih a kan zuar ve. Israel bantukin ramdang ah kan phan har le fe tein kan phan ko. Natein Pathian nih cun a kan philh lo a mi a fa kan si bantukin atu ah rian ṭha ṭha tlaimi kan tampi. Cu lawng si loin holh kan thiam dih ramdang Mirang holh kan thiam, Korea holh kan thiam, Japan holh kan thiam, Germany holh kan thiam. Hlan lio tham ahcun tuak hmanh u. Kawl holh hmanh hi kan thiam a thiam lomi hi kan tam tuk. Zakhat ah pahnih thum lawng hin kan thiam. Mizo holh kan thiam a thiam lomi kan tam tuk. I atu ah hin cun vawleicung holh hi kan thiam dih. Laimi hi Pathian nih a kan cawisan tuk cang. Cucaah cun kan tha chia hrimhrim hna hlah usih. A cheukhat nih cun Laimi cu kan tlawmte kan si, mi tlawmte kan si. Sian Karen AA hmanh nih an doh khawh lomi Kawl ralhrang an ti. Kei cu si lo, kan tei cang hna nihin ni ah. An thi duahmah cang, an sung duahmah cang, an letnet an chiah deng cang. Cu an chiah khawhnak hnga cun nangmah le keimah nih zakhat nih thongkhat nih thongkua hna thawh ṭhan usih. A rau hrimhrim lai le zong thaizing ah an letnet an chiah dih colh lai. CNA, CDF, PDF an rak fek tuk cang. Pathian nih fek tuk in dir kho ding ah kan chiah cang. Cu ahcun nang le kei nih kan thawh lo hrimhrim ahcun na tuanbia hi zoh hmanh. Na zoh ngam te lai maw? Kan zoh ngam te lai maw? Mi vialte nih tuanbia an ngeih. Nang na tuanbia zeidah na chim ve te lai? Kan tuanbia zeidah kan chim ve te lai? Tuanbia ṭial cang hna usih, tho cang hna usih, thawh cang hna usih, do cang hna usih. Cun a tlik zong tli hna hlah usih. Tlik lai tim cun hri kha i put law na khup ka ṭem ko, na tli kho hlei lai lo. Mi ramdang kan phak ka chim cang bantuk khan anmah zong an nupi le an fale an ngei cio. Kan nupi le kan fale caah kan techin fapar caah ti an doh ve i miphun dang nih an kan chimh tawnmi kan umnak pawl i an nupi le nih an va le an tawk an lamh hna. Zei ruang dah ka pawng nih ih ngam? Na hawi ra na tuk ah Zeitin dah ka pawng na ih ngam tho? Na fale cu keimah nih ka zoh hna lai. Hma a ingmi cu keimah nih ka, ka thlop hna lai. Tho, ka pawng i thlah ral va do ti dawh an fial hna cu. Nihin ni Laimi tlik ai timmi kan um te hna hi khua ruat deuh hna usih. Na thisen ka thisen nih kan Lairam nih seh. Kan lam ngam hna kan thisen kan lam ngam hna hlah seh. I ramdang lei nih he chat chawl va kan thawh ve lai. Kei hoi hna cu ka te Daniel sakhong zong ka chanh kha ka rak tlung lai ka tlung ve lai zeihmanh san ka tlai ti lo na ten zeitin dah na ruah tlunnak zeitin zeitin dah ka tlun khawh lai ka te ah ka nau um rih ko chaw le ba tu in ramdang nih bawm rih ko hna usih tlun herh si cun na tlung lai ah a ka te i a a si ve ko ka te zeitik poh rak au te ko ka cu tun ding ah ready kum ve ko eh ka te kan pakhat kan tan zongah kan doh rih hna lai. Kan ngawl hna lai lo, kan doh hna lai. Chawlva ramdang ummi tampi a hleice in Hakha kan tampi atu ah Zophei kan nau le hmanh nih anmah Zophei CDF an chat tiah an bawmh hna leng in Hakha khuapi pakhatnak ah khuapi cu chiah lengmang ding kha kan si i pakhatnak ah Hakha khuapi kha dirpi hna usih. Cun a hleice in Hakha kan tampi, khuachung khuathar, Pilota, mipem thar kan kan nau nan tampi kan in hmuh dih ko hna. Na khat nih zakhat nih na thong khat nih kha ui hrimhrim hlah, ui hrimhrim hlah. Thaizing na techin fapar hna an luatnak ding caah a si. Na fangkhat nih khan doh khawh kha i zuam ve ko. Na lungdong hrimhrim hlah, zumh loin um ti hrimhrim hna hlah. Dollar a chuakmi Laimi miphun kan si ve cang. Pathian cawisanmi, Pathian umpimi kan si. Kan Pathian min in kan doh hna lai. Thaizing kip tu ah kan tei cang hna. Na chawva tam deuhdeuh paohpaoh ah kan ṭhawn deuhdeuh. CDF an ṭhawng deuhdeuh, CNA an ṭhawng deuhdeuh, PDF an ṭhawng deuhdeuh, CDM an ṭhawng deuhdeuh. timi kha philh hna hlah usih. Na bank chungah tangka a um rih ko. A um lo zongah kan cawi lai. Kan thawh lai, kan doh rih hna lai, kan ngawl hna lai lo. A ngawl hrim kan ngawl ti hna lai lo. Nihin hi atu hi a donghnak caan a si i hihin kan tei hna lai. I doh hnu lawng ah pei teinak le sunghnak cu um ko cu. Atu ah annih cu nikhat ah pakul 30 a zaza nan thih ah Zeitindah nang na kei mi pakhat tal ralkap pakhat tal a hliam in a that kho lomi maw kan si hna lai? Na fang khat nih a thah khawh, na fang hnih nih thah khawh. Mah ca cun na miphun luat hna seh ti na duh a si cun kan miphun luat hna seh ti kan duh si cun chaw le va in nang le kei nih ṭuannak nawl ramdang ummi nih hin kan ngeih rih. Kan chaw le va kan kan thawh lai a daih lo zong kanmah mipum zong kan tlung hna lai timi hi atu hi kaa ummi nangmah na keimah bia chimmi zong kan si ah kan tlung kho rih. I Lailei ummi nu le pa u le nau hna zong kan nunnak hi tuaitu i thihnak thih te hna hi i sian ding kan vai i thihter ding kan si lo. Tuaitu i thihternak cun hriamnam pakhat Cengce in zong siseh lung chemphut zong na kut a dam chung kha cu tuk khawh le nawn khawh kha kan i zuam hna ding kha si ko. Cucaah cun kan ṭuan ṭi lai. Zapi lungnget a ṭha ti cu zapi theih si. Sihmanhsehlaw zapi nakin minung pakhat kha biapi deuh. Nangmah le keimah hi kan biapi deuh. Nangmah ruangah kan ram aa ṭhen lonak si. Keimah ruang kan ram aa ṭhen lonak si. Pastor an si zongah pastor te nih a taktak ngaingai ti cu lam hruai i lam piah i dohpi ding hi kan si. Kannih pastor te cu kanmah tu hin kan dawi he chat tiah ramdang kan tlik tak hna an kan dawi he chat tiah an kan tlerh an kan cawnpiak. A si lo kha an rian cu vailamtah tal in mi tuk tuk khawhnak le vei khawhnak an ngei ve. Cucaah cun kan lungdong hlah usih. Do ṭi hna usih. Doh ṭi lo zongah a domi pakhat hnih te nih kan tei hrimhrim hna lai timi kha kei cu zakhat ah zakhat ka ngei i vai nan ka halmi zong duh ning ka let kho hna lai lo nain ka lung a fahnak le ka lung a sinak i ka chimmi kha si tikah nan an thisen a luanmi zong keimah nih ka tuar dih lai. Nangmah na fangkhat nih a thahmi hna zong kha keimah nih ka tuar dih lai kei cu. Keimah cu thisen mi hi tlung luang dih ko seh. Mi thah ṭih ding si lo, mi nawn ṭih ding si lo. An kan kan ral cu kan tuk hna lawng pe kan tei hna lai cu. Zeitluk kum zeizat dah sau tuk kum 70 leng a nemnak le a nuh nin an timi kan nawl hna kan an tang kan i dor. A ngah ti lo atu cu. Chai in hman cun meithal hmang ding kha kan si cang. Sui in hman cun dollar kan hman ve cang lai. Mati cun do hna usih ko in. Ṭih hrimhrim hna hlah usih. Ṭih hrimhrim hlah. Kan thih kha kan luat kha si ko. Luat na duh a si cun kan thih hau. Kan thih hnu lawnglawng kan tei vai. Thihnak, thih nunnak pek in kan doh hna lawng pei. Thimi zong kan um lai. Luatmi zong kan um lai timi kha philh hna hlah usih. Cucaah cun Laimi Pathian umpimi, Pathian fami, Pathian fa simi zei ruang dah kan ral chia chia hlah usih. David zong amah nih a va tuk hnu lawng pei teinak cu an hmuh ko cu. Nangmah cathiam lo pa, keimah cathiam lo pa, pastor a si lomi pa zong David bantuk in kan hman khawh i kan doh hrimhrim hna lai, kan tei hrimhrim hna lai. Nan lungdong hlah u, ka nau le ka u le ka Lai miphun. Kan tang rih, kan nung rih, kan dam rih. Kan in umpi zungzal ko hna, kan in bawmh zungzal ko hna lai. Herh ahcun kan in tlun hnawh hna lai. Mah kha Min Aung Hlaing le ralkap zong nih philh hna hlah seh. Kan tang rih, kan um rih timi kha Tlawmpal te chim ka van duh ve mi si. Kan i lawm, na lawm bak. Pu Zabik tha na van chimmi tha tuk. A hlei ceng cungpi hmanh khi tha na vun pek ngai ngai rua ka ti. Kan i lawm taktak sia ngai tu vialte zong tha na kan pek. Ka bantuk tunai zong mah na vun chim bantukin Hakha mino rak si lio ah si khawh tawk in Hakha a rak dirkamh ve mi a si timi te kha vun chim kan i lawm tuk. Ka lawmhnak ka vun thanh lai hi ka hin atunai kha Pu Hoi Chum khuathar nih dollar zakhat a rak rawn tha te kan hmu kan i lawm taktak si Pu Hoi Chum Pu Hoi Chum na cungah kan i lawm tuk Pu Hoi Chum Hakha khuathar cun Pu Bawi Pum Jacksonville ummi kan unau nih zal 50 na rak ṭhehmi kan hmu kan i lawm tuk kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh Pu Bawi Pum na cungah kan i lawm tuzaan ah nan rak thawhmi vialte vun phone ahcun dollar tam ngai bak chuak cangmi si kan i lawm tuk man nei Bible ca zong le dawtnak he thawhmi phaisa he man nei ti bantukin ti dawtnak he kan thawhmi cu kan i zumtu kan caah cun man nei bak mi si kan i lawm tuk timi te karlak ah khan vun chim ka duhmi si cun cungpi vun chimmi zong kha tlawmpal te vun bet ka duhmi cu ramleng ummi hna cu Pathian dawtnak in thil kan tuah khomi tam ngaingai atu nai Pu Zabik na vun chimmi kan phaisa lawng si loin tu bantukin UN hmai zong ah sanna kan piah kho US kan umnak state cio i senator le House pawl sin zong ah ca tial kho petition tuah khomi kan si tu zong Burma bill kong zong he tiah min sen thu kho kan si a sawsawh kan si hrimhrim lo timi te kha phet lo ding salai um sawsawh um rian tuan tin lawng si loin Pathian nih US ram a kan phaktermi hi thil tampi tuah khotu kan si ve timi te kha rak i philh hau na min sen te na thut sawsawh mi na thai sawsawh mi kha man nei tuk timi kha philh hau timi te zong kha a karlak a forh kan duhmi hna a si ka lawm e Christina kha caan ka bin pek lai. Eh, Sicun ka pu zira kha kan van hal ṭhan lai i ti. Atu Chin miphun a kan ṭhenṭhek dihtu Kawl ralhrang pawl dohnak ding ah hin Mizoram le Chinmi hmunkhat te ah kan doh ṭi a herhnak kong te hi nangmah nih na ruahnak te van kan hrawmh ṭhan ding in kan van sawm ṭhan. Um, uh, mah bia ka chim hlan ah khan uh, Cungpi kha mino te a si ding ah ka hei ruat ko le sihmanhseh a rian ṭuanmi kha kan respect bak. Pathian nih fakpi in an hman ko la ti kha ka ruat. Cun Pu Za Bik Thang uh, bia kha hei nolh ka duh ṭhan. Uh, pastor pawl nih uh, raltu lo ding i biachim kha a lungfak ngai in ka thei. Ka thei tuk lo zei mah kei cu uh, Chin community khan ka hman tuk lo ruang ah khan sihmanhsehlaw keimah hi uh, MA MDiv ka si le Pathian bia khakha ka phak tawk in ka rak cawng. Cun Southern Baptist nih minister i Reverend i ordain ka si. Mah mah phun le zumhnak mi nih aa do tik i um sawsawh ding khan pastor nih a cawntir ahcun mah pastor cu zeithla miphun hruai awk ṭha si lo Pathian bia a sining i chim si lo ti kha kei cu a minung cu ka thei lo. Mah cu ka ruatnak si ko. Tu i kan i donak hi zeithla Kawl Kawlmi kan huat ruang si lo. Zeithla kan thih an kan thah thih le dam kar a si. Cucaah cun ka nupi, ka far, ka chungkhar, ka hawikom mi nih an thah deng i zeithla i a ka thattu kha dawt ding si thah ve hau lo ti cu mihrut bia ka ruat ko Pathian bia ka ruat lo. Cucaah cun Pathian khom nih khan so i donak ahcun miphun le miphun zumtu le zumtu lo i donak ahcun Pathian mi kan si hmanh ah zeithla thazaang petu ding kan si ko pastor kan si khom ah upa kan si khom ah zeihmanh kha aa dannak ka thei lo. Cucu ka ruahnak kha keimah ruahnak le Pathian bia ka theihthiam ning kha ka rak chim ve. Cun keimah hmanh Laitlang i phan bal ka si lo. Mizoram mi ka si ko, Mizo ka ti ko sihmanhsehlaw nan tuarnak kha ka tuarnak ah ka ruat caah ka nupi khom keimah khom kum khat le cheu kum hnih deng rian kan ṭuan ti lo sihmanhsehlaw zeithla Kawlram ca i phaisa an contribution an tuah tikah cun tam cu kan kan tuah kho lo. Thongkhat tang zangat cung cu si ve ko. Ziah Hakha hlan lio khuami vulei i vulei Laimi vulei ahcun bawi ṭhawng, bawi fim, khuafim, ralṭha Laimi nih kan zohkhenh kha nih a chuakmi nih cun zeithla an chim bantuk khan phaisa khom kha kan kuat kha kan tuah ding si. Cun zeithla zaangfak tein na bel kha hei ṭhan a side subject kha ka hei tuah ṭhan le zei ruah zeitin thla Kawlram le Mizoram nih zeitin thla kan ṭuanṭi la ti maw si kha? Aw, ral ralhrang pawl atu lio kan ralhrang hi zeitindah hmunkhat ah Mizoram le Chinmi nih i bawm in kan dohṭi lai timi a si. Aw, si. Uh, tu i Mizo pawl nih Mizo pawl nih Chinmi kan bawmh herhnak cu uh, kan u le nau nan si pinah kanmah Mizo hramhrang ah khan a hau bik si. Tuah hin Mizo pawl India tang i kan umnak cu uh, India tangah kan i nuam kan ti ruang si lo. Ah kan tei lo e, kan mithi kan tam e, kan re thei tuk e, i din usih ti lawng kha a si ko. Tucun India tangah khan tu tiang khan thanuam tein kan it bal lo hohmanh kha kan duh ruang India hmanh um kan si lo. Anmah India khom nih zir hi India mi a si an ti kho bal lo. Cucaah cun Mizo pawl nih tu i Chin uh, revolution kan bawmh hernak cu kanmah self respect kan neihnak ding si. Tu i Chin i bawmhnak kan neih ahcun kanmah kha vulei nih phun khat pakhat kan si tikah khan bianabia ah federal state nan si maw independence nan si maw kanmah hrangah khan zeithla next step ahcun kanmah hrangah i nuamhnak ding kanmah hrangah u le nau kan si tikah khan i pehtlaihnak kha a si la. Tu i Mizoram nih nan harnak i kan ṭuan lo ahcun zeithla teinak nan neih tikah khan kan ningzak ko la. Cucaah cun a ralzammi kan dawt pinah hin uh, le tu i Doctor Cungpi le khom kha Mizo ram i uh, zeithla uh, mah phun mah hnam uh, ruatmi pawl kha biaruahnak ṭha te i nei hna seh cu kan saduhthah a si. Cucu tuah hin Mizoram MZP hna, uh, YMA hna, LSA hna, uh, Mara ṭhalai pawl hna, uh, political party vialte hi India tangah khan 100% hohmanh lungthin an pu lo. Sihmanhsehlaw tu i CNF le uh, Kawlram i kan upa Cungpi le hna nih khan Mizo leader pawl kha ah mah hin ṭuanṭi kan hau hmailei khom ah mah cu future um uh, nation kan si khawhnak ding i ti i i pehtlaihnak an um ahcun mipi vialte nih cun full support si ko. Mipi full support cu ho party khom nih tu ah hin bawmh an duh ko. Bianabia tu ah hin party pakhat nih khin o Kawlram i ralzaam bawmh kan duh lo ti phun maw ah nan pastor cheukhat bantukin do a hau lo hei ti sela Mizoram mipi nih cun mah party cu an vote bak la lo. Ziah kan u le nau kha zeithla thi le dam kar ah nan um ti kha mipi nih cun kan theih. Cucaah cun sihmanhsehlaw ramdang i kan um tikah khan anmah hrangah khan cawlcangh thiamnak ding khan uh, kan leader uh, CNF leader hna uh, cungpi le hna nih khan zeithla kan NZP leader hna uh, kan YMA leader hna uh, bu lei uh, kan upa le uh, hna way le leader hna kha bia ṭha te i ruahnak nei i khati khan uh, zeithla kan ṭuanṭi hau Zeithla meithal bawmh a si lo hmanh ah phaisa in moral in encouragement in tampi tuah khawh a si. Zeitik tiang thla harnak donak kha a um hnga ti hohmanh nih kan thei lo. Cucaah cun Mizoram aa tel kha a hau. Cun kanmah Chin area khom aa tel duh lo cu chinchiah ko u. Mah u le nau thih lio i a tel hau lo ti cu chinchiah ko u. Thah hmanh an hau lo chinchiah ko u. Kei kan harnak kha kei keimah khom Mizo di pen lio khan ka chungkhar khom kha India Army nih an tlaihhrem pawngsual hna an nei. Ka pate chan thang khom kha lungdai pawng ah ambush an tuah le zeithla kala pawl nih khan an thah tikhan i zeithla tu i PDF an um lo ahcun tu nak hin nan thi tam deuh hnga. Tu dak in retheihnak a sau ko hnga. Cucaah cun nanmah pinah khan Mizoram u le nau Bangladesh u le nau khom nan chawnh thiam ahcun an theih tawk kha cu tampi kha bawmhnak um kho hnga. Taktak ahcun Mizoram nakin Bangladesh lei kha meithal cawknak cu fawi deuh hnga. Bom cawknak mu a fawi deuh hnga kan Laimi mu. Keimah unau bawm khom an um tampi an tor ko. Pastor khom nih an bawmh duh ko hnga. Mizoram pastor khom nih an bawmh duh ko hnga. Sihmanhsehlaw nanmah Chinmi Chinrammi pastor nih do a hau lo ti cu ka khuaruah a har. Ka khuaruah a har. A mi thihnak kha zeithla a lungfak lo maw? Jesuh nih cun i do u, mi nih a dawtnak a tuah khawhnak cem cu amah u unau hrang i a thihnak kha si ti. Thihnak tiang i thihnak ka thi ko la ti tiang in nanmah khom nih ruahnak nan pek. Cu cu lio i hong kan that ko seh ti kha cu hruh bia si ko. Pathian bia si bak lo. Khakha cu ralṭha tein ka chim ngam. A, a chimtu ka thei lo sihmanhsehlaw Mizo paoh nih cun nan movement hi 100% in kan kan pom ti cu kei nih cun ka theih ning si ko. Opposition pawl i a au mi um cun Mizo pawl nih cun zeihmanh an rel la lo. Vote hmanh an vote duh la lo. Party min si cun vote hmanh an vote duh la lo. Kan lungthin ah hin u le nau Kawlram mi Bangladesh le hmun dang hi ui pum khat si ti kan duh tuk. Cucaah cun nanmah kha nan ralṭhat ruang si loin Kawlram har ruangah tu i caan ṭha hi nan neih a si ko. Cucaah cun nan chim bantuk khan a hlan lio America hna Europe hna phan hlau sela kanmah Mizo bantuk khan nan si ko la. Ah kan tei kho la lo i din ko si nan ti ko la. Tu ahcun tei kho nan si. Dawtnak nan nei, tei kho nan si, nan lungthin aa khat. Cucaah cun Doctor Cungpi ban cun bantuk khan zei thla kei cu zeihmanh kha ka theih chun ah khan negative pakha hmu bal lo. Sihmanhsehlaw India kha aa tel a hau. Ka Mizo pi kha an i tel a hau. Kei cu keimah hmanh hi rak tlawn kho i Kawlram ka ka kal khawh lo hmanh ah ralzaam kha thazaang hei pek ka duh ngai. Mizoram ralzaam khom kha i hlawh hna seh, phaisa tuah ve seh. America America le Europe rong si lo khan Mizoram Laimi khom nih khan phaisa kua ve seh. Mah tiang khan i zeithla i kei cu kan tuah ding ka ruat. Tuah hin a biapi cim cu ho nih thla mah pehtlaihnak tuah hnga ti kha biapi cem ko. Tuah ka theih ka theih bantukin zeithla i mi Kawlram MP le MLA hna Aizawl hna an um. Mah hna nih khan MZP hna YLA hna kha hei tong seh. CNF leader hna khin hoi tong seh. Ṭuan cu an duh. India mi nih an duh. Tu ah hin MP pahnih MNF MP pahnih mah nih khan India Parliament kha an ṭi ti lo, kan u le nau an si, midang an si lo ti tiang khan an ti. Cucu Mizo ram lungput a si. 100% full support kan pek ti kha kei cu ka chim Ka chim thiam ning cu si ko. A tha tuk, tha tuk. A za ko maw? A tha tuk, tha tuk puzir. Na kan chimmi tha taktak si. Nangmah hmanh na pumpak atu chim bantukin te tuzan lei kan vun sawmmi som sawsawh si lo. A lungthin dihlak ke na kan dirkammi si, chawva zong kan pemi kan u si. A chuahnak le a va umnak khika Mizoram si ko bu hmanh ah tu bantuk kan dirpi mi si na cung kan lawm tuk. Hmailei zong ah Puzira nangmah pumpak siseh na chungkhar siseh Pathian nih thluachuan pe ko hna seh timi ti kha karlak vun ten ka duh. A kan ngaitu zong kan lungsau te kan ngai ko. Zarhpini zan si, weekend si ko ca kan ti. Nuam te bia kan ruah hna lai timi te kha vun chim ka duh. Cun na karlak te ah khan khika e Mizoram lei ye tuzan kha Puzira nih khan amah Facebook kong zong khan a hawile te vun share hna i cun bia kan chimmi zong khan hnu zong khan live an zoh than ding. Keimah pumpak zong kha Puzira hawile pawl sinah khan lawmhnak tawite Mizoram cungah khan vun chim ka duh i zeitin te lai tun zan ah kan live hi Mizoram unau te ṭhenkhat in in lo en ve ka ring a. A bak ah hin Pu Zira hin amah ei mimal a kong ate lo share ve ni om ania. Cucu lawmthu tawite soi ve lo. Ka van i tel lai, ka van i tel lai. Chuanin englo ka soi duh ber chu tawite anianga keimah ka dinhmun tak hi keimah pawh tuna hei keimah ni Chin State khawpui Halkha CDF Sporting Group ah hian vice chairman ka thawk mek a. Tun tuma kan ramma thil kan tawk hi in vai in hriat sa nia maw chu khuta in rama kan un tlan na te min lo enkawl la ei kan lawm kan lawm tak zet ani ti kha soi ka duh. Kan lawm tuk kha ni ringawt mai ni. A soi ngai na vak pawh hi tawng ka hre lo va. Kan lawm tak zet, kan lawm em em, kan lawm tak meuh ti kha ni tawp mai ni kan lawm ti. Chuanin Pathian in a in rilru a hria a, hetianga kan un tlanna kan ei tur ni se silfen engkim min buatsaih sak kan lawm em em ma hei boundary atang min enkawl a chuanin Champhai te Saiha te Lawngtlai te Aizawl thleng a hei tun hi kan awm ve ta chho ta chu ania. Chu bakah Mizoram news a te media a te pawh tikhan an lo tlangzar a chuanin MP te thleng a bakah hei Chief Minister thlengin kan ram chungchang ah min buaipui tih kan lo hria kan lawm em em a ni. Nichin a Pu Zira rawn sawi ang tak khan chutah Vairama MP kan unau te pawhin kan tana in lo sawi nasa min lo dinpui tih kha kan hria a, kan lawm tih kha lawmthu tawi te a rawn sawi ka duh a. Keimahni ah rul thei chi ni lo mahse Pathian a hria a, Pathian in in hnathawhna theuh ni se in awm hmunah khan malsawm tur cheuin keini chuan tawngtaina in kan nei sak ve cheu ni tih kha tawi te rawn sawi ve ka duh a. Mizo tawng ka thiamna chhan hi maw an sawi leh mai la Aizawl a thla thum kan hlawhfa ve ina 80 a khu ta ka school naupang ni lai ka tlan thla ve a. Aizawl pawh hi keimah pawhin leiba ka nei ve in kan hria maw thla thum vel chu ka thang ve Aizawl ah chuan kan hlawhfa ka hnathawh chu vai ho nen khu ta concrete building kan sa a keimah chauh hi hei vai ho dum kar kar an ha ka thawk a keimah chauh ngo ti meng maw hei keimah hmel ei lai Chin hmel pu chu keimah chauh ka nia. Kan hlawhfa ṭhum ka la theih hngilh theih lo chu vai ho nen chang thawp kan ei a chu la lan cha maw ka la theih hngilh lo re re tui ka tel tu a Aizawl a chang thawp ka ei kha khawvel a tui ber nin ka hria tun thleng hi Pathian zarat America tun ah hin ka om ve a Italy Italian food te America engkim restaurant kan duh duh na Pathian zarat kan kal thei mahse Aizawl chang thawp kha ka la theih hngilh lo ani ti kha tlem a ran soi bel ka duh nia kan lawm kan lawm nasa. Cun pakhat te kan vun pe ṭhan lai kan naupa Henry Thang vun sawm ṭhan lai. Atu nai bia kan ruah hlan khin kan mah le haw hra tlai khua sik bantuk mi hlan a vun sak i ka lum dih ko ai ka nau. A ṭha taktak se vun tawng rih tuah. Tu cu kan zapi in kan naupa Henry Thang hla kan van ngai ṭhan ta rih hna lai. Vun thawk hlan te ah khan zaangfah tein atu kan CDF Hakha ca i dirkamhnak ca i hlutnak kha zel peknak a number cu 704 794 7628 ka vun nolh ṭhan lai. Ṭha tuk. 704 794 7628 a si lai. E, nan ti khawh tawk fang nga fang hra si zongah fang khat fang hnih si zongah cun a tam si zongah kan i lawm tuk ṭhiamṭhiam. Kei zei dang lei san ka tlaih lo hmanh ah a kholh tal hi cun santlai tuah ning ka hei ti ve i hi kan jail number cu a tang zong ah na hmuh bantukin 704 794 7628 sinai kan i lawm tuk. Cun pehtlaihnak na duh si le cdfhakha@gmail.com ah pehtlaih khawh si ti kha kan chim ta ka duh i hlutu vialte nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Na duh tik caan paoh zong ah hlut khawh si. Na hlutnak cungah miphun na dawt ram dawtnak na ngeihnak cungah Pathian nih thlua chuah ko seh timi kha chim ta ka duh. I atu a voi hnihnak i ka sak dingmi hla cu kanmah Lai holh aa hrawmmi lawng si loin ho paoh nih i hrawm kho hna seh tiah Mirang holh le Kawl holh in ka rak phuahmi Stand Up timi hla si lai i hi revolution kan teinak ca ding ah hin kan zapi te dirṭi hna kan hau timi hla ni rak si lai. Chung tinge u ti ron nge jung du mi. The world has turned dark on insane when those fools rig this game. People have shed blood and tears, so much braver beyond their fears. So don't give up hope tonight. We will sure win this fight. It may take time for the price. So let's stand up side by side. Stand up, oh stand up. We must fight for our rights together for each other. Let's stand up, you and I. Strive for one another, cause we stand as one. ဘုရားမဲ့တရားမဲ့အနိုင်သိမ်းသွားဘုရားတရားကင်းတဲ့လုံးရများလောဘမောဟတွေရဲ့ချကိုတွေ့လာမထောင်တဲ့ယူမညာအကြောင်းမဲ့နေစနေစလားငါတို့လည်းမရဘူးမင်းမထားလွတ်လပ်ရေးအတွက်ဤကိုညာမခွဲဘူးကျွဲလမ်းမြေဆုံးထားချလာ all that ချလာနောက်မဆုံးမဲ့သူရဲ့ကောင်းများအားများစတဲ့ထားမရတဲ့နေရလက်တွေတွေခိုင်တာအနာဂတ်အာ Strive for one another, cause we stand as one. Stand up, oh stand up, we must fight for our rights together for each other. Let's stand up, you and I. Chala, all that chala, now so with the အားစတဲ့ထားသမိုင်းရဲ့နေများ Strive for one another, cause we stand as one. Chala, all the chala, now so many အားများစတဲ့ထားမရတဲ့လေးများ Stand up, oh stand up, we must fight for our rights together for each other. Let's stand up, you and I. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm taktak kan i lawm taktak si. A ṭha taktak si Pathian dawtnak in a Lai hla lawng si lo Mirang hla zong kan phuah piak Kawl hla zong kan sak piak kho tu nai i kan van chim bantuk Pathian a kan dawt i hlan ah Kawl holh man ṭha thi holh kho lomi miphun kan si natin hi ni cun Mirang hla zong kan phuah kho Mirang hla kan thiam Mirang holh kan thiam Japan te Korea Norway ke vawlei cung holh kan thiam mi tling tuk cang i Pathian nih equip a kan tuah zei kan tala kan thuamh mi si timi kha vun chim than ka duh kan naupa kan lawm tuk. Pathian in hmang chin ko seh. Cun zel number zong kha ka cung pe ka lawm taktak. Atu khan vun cung ya dih hnu bak in hi atu ah Hakha in Sangkil ne 50 vun the cun Vanuk Thang Hakha Khuathar nih dollar 500 nan rak thehmi tha te kan hmu kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Sangkil 50 cun Vanuk Thang tuzan le Hakha Khuathar nih tampi phaisa na rak kan rawn na rak kan rawn nan rak rawn cha kan i lawm tuk timi te kha vun chim than ka duhmi si. Atu bantukin chawva hi minung nih hin kan herh peng ko sina ti atu bantuk caan hi cu kan herh khun mi si. Atu ah hin stock bantuk in zuat awk tha selaw tu lio i phaisa 50 hi ram a va that tik i 5000 10,000 tluk ding si timi kha mipi nih philh hlah usih. Atu lio kan phaisa man nei tuk kan nih ca cun timi te zong kha a karlak te vun ten ka duh mi si kan lawm tuk. Eli pa toi te kan hal lai nang ma kan ngu sual lai. Atu nai i ruah lo pi si lai te na ka leh khawh lo zong pei lo. Hakha atu nai bantukin kan pu zira nih vun chim mi ah khan ka lung tiah thok tiah a vun lut mi um i hlan lio kan pu le Hakha cu kan pi le kan pu le ṭhawng mi pen si cu zia kan ralchiat lai vun timi zawn tiah khan hlan lio kan pa le Hakha tuanbia hin na theih mi um ma ṭhawng mi ral kan pu le an ral ṭha ve ko ti bantuk na theih mi laksawng kan hal ko na tin na vun chim khawh ding um ma? Kei ma Oh, oh, har ma. Makha cu kan tamai si kan kan chimmi kha a hmaan nan lo kan ni pawl kha mah bantuk kha cu mah nak thawng nan um la. Okay, okay. Kan theihmi cu pehpar si. Kan lawm, kan lawm. Mah nak cha khan cun vei tu ka chim deuh la. Atu tlang kan au lio khan ka zel a ra lut mi kha mun in than ta la maw? Eh, siseh, siseh kan lawm. Siseh. Vei ah khe Georgia in Lian Vung nih 300. Eh. Cun ke Washington vei lei sim hi Phun Lian nih thongkhat a thawh tawn mi sinain tutan hi 200 lawng rak ka pek i tu hi. Macun 200, macun ka hin pakhat Van Sui Lian Van Sui Lian kan te, a van kan te, vei ah Hakha khuathar sin ni zong hi atu pahnih kha Hakha khuahlun an si maw? An min kha. Siseh, siseh. Cun Van Sui Lian kan ti Hakha khuathar sin hi UN min hi Van Sui Lian si amah min taktak cu Vai Ngun Thang si. Ani hi 500 si tu hi ra rawn mi hi. He tu hi minung pahnih nih caan ka kuat len nan vei ah among an chim rih lo kha cu an hnu kan vei an hnu a vei te kan chim than te la. Kan i lawm tuk si lakhruak kan hal bia si kan i lawm ṭhiamṭhiam cun tu na vun thanh mi kha pathum te 300 200 500 vun thawh kan unau hna khan in min kha vun chim kan i lawm cun hika zong hin Hniang Ceu Rinpi khua nih dollar 100 na kan thawh kan hmuh kan i lawm tuk timi kha chim 1000 si lai 1000 1000 te okay 100 te 1000 se kan vun correct te lai kan i lawm tak tak se tam ngai tuzan le ah phaisa Hakha dirkamnak ca Hakha khuapi vennak ding ca nan neih chian nan rak thawhmi cu kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Khuathar zong nan um Pirota zong nan um sang zong kha tuzan hi kan tling ngai rua ka ti. Cun Mucu lei zong khan an vun um mi Hakha sang kip in an vun thawh ti kha nuam khun cu bantukin te Hakha CDF cungpi zong khe hmai vun panh kho a ruang cu sang kip in an vun thawh ti kha nuam khun cu sang khat na thawh peng zong kha tha lo i tu Dawrhlun he Khuathar he Pirota he Mucu lei he kan vun thawh dih ca khan kan tha um chin lengmang tinak si kan lawm timi te kha vun chim ka duh i kan caan kha tlawmpal te biaruah hi cu Laimi hi cu bia ruah a uarmi kan si kan i dawtnak a fiannak cu khual kan i tlon tana kan khuadei lak biaruah kan hmang Laimi hi makhi kan i dawt khunnak si tahchunnak ah tu cungpi khi hei tlong ning lo zan khuati bia kan i ruah ko hnga kha bantuk hi kan si biaruah saupi kan duh ko na te caan kha limit um ca khan a tawi deuh te tu khin a tangmi caan kan hman hman khawh kan van i zuam lai te cungpi kha ka van in sawm lai atu tlangkawmnak bantukin keimah kan halmi cover lomi nangmah na siaherhmi te te mipi hna sinah ramchung ramleng ca biacahnak bantuk te khan rak kan chim piak law nangmah te kha ka vun sawm hmasa. I ka lawm. Atu atutan kan cawlcangh ahhin thil sining hi a rang tuk in thil hi a rang tuk in hin timhtuah le cawlcang khi a si. Nizan i kan tuah tawnmi kha tuni ah aa khat ti lo. Cun thaizing i dah kan tuah lai timi hi kan i thei tawn lo. I thil hi aa thlengdawng tuk buin hin adaptation tuah pah bu khin kal thluahmah khi si. I mah chung ahcun kan i palhmi zong tampi um. Cun lesson learn kan tuahmi zong tampi a um. Cun hmailei ah a hlan i kan rak tuah bal lomi leadership style zong kha atu hin a thar ah khi a thar chuak i kan i kilhkamh dan hna tampi zong khi atu cawlcanghnak han tampi hi zei ka ti lai kan i cawn pah bu in kan kal cuahmah mi zong khi si tik hin chambaunak tampi zong kha um kho men. Asinain hi bantuk chambaunak a um ko na rawraw bu in a chel caan ah zei ka ti lai khi khi mawhchiat lo tein ti mawhchiat lo tein a kan dirkamh pengpitu a kan umpi pengpitu nu le pa u le nau nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha kaan vun chim ka duh. Cun a dang cu chim ding cu ka ngai tuk ti lo lunglawmhnak le upat peknak kha si cang lai i hi ka dang ramdang kip in a phu in siseh a bu in siseh cun pumpak in siseh thla fatin cio tein ground i a ṭuanmi ground i a kalmi kan nau le te ca kan unau caah biatak tein nan temhinnak nan kan hrawmh caah le cun chawva tampi nan kan pek caah hin lunglawmhnak tampi kan ngei timi tikah hin vun chim chap ka duh. Cun ground ah a ṭuanmi upat peknak ka duhmi hna cu kan nau le te hmai ah nunthap in ral a domi kan unau kan nau le te kut cungah an cungah upatnak nganpi ka pek hna. Nunnak a liam nunnak pek tiang in zei ka ti lai nun a thap in hmai a hnormi hna kan unau pawl siseh cun kutke kutke zong ki raldohnak ti ralram ah kutke hlo in a rak kir ṭhanmi kan unau kan hawikom cung zongah upatnak ka peknak ah hin vun langhter ka duh. Cun pawcawmnak rian kaltak riangmang in hi dohlannak ah aa telmi CDM a tuahmi kan unau vialte nan cungah upatnak ah hin kan pek hna timi zong ah hin vun chim chap ka duh. Cun mah le inn lo le rian kaltak in zei ka ti lai hi ral ruang ah ti inn khi duh lo bu zong in kaltak a haumi pawl kan unau pawl zong kha nan thachia hlau ti zong kha ka hin thazaang pek kan duh pah hna bu in khatlei ah hi tiang in khawhnak thazaang nan ngeihmi hi kan upat tuk hna timi ka ka hin vun chim chap chih ka duh. I atu bantuk in live a kan thlahpiaktu kan u le te CDF Supporting Team Committee North America he nan cungah kan i lawm tuk timi kha ka han vun chim chap ka duh. Nan nanmah nih nan kan dirkamhpi mi he kan ca hin kan kan inntung hrampi nan si timi ka zong vun chim chap ka duh. Tuzan ah Pu Henry zong ka hmuh ka lawm ngai. Bialak te ah U Henry hin hla tuah ding kan i tim mi revolution revolution kan tuah nak kan kan caan vialte a kal dih. Mah zong cu ma hmailei caan hla um hlan te ko la ti ruahchannak ka ngei. I hla zong cu ka ap dih cang nain kan i ap dih cang nain tin revolution ka tel ruangah khan tu bantuk ka si i i tuzan ah ka pa Zira zong siseh cun ka u Zabik zong siseh a dang ka nau Christina zong siseh caan a kan telpi mi cung hin kan i lawm tuk timi te ka hin vun chim sak ka duh. Mah cu si ko siang kei ka lawm tuk. Siseh siseh kan lawm tuk. Zei thil kan tuahmi paoh Pathian nih tlamtlin ter i atu bantuk in Henry le nangmah nih na theihmi zong ka thei lo. Ka ruahnak in kan sawm hna i tuzan tuzan cu ma cun si tuah seh ti program kan suaimi kha a rak match seh ti. Nangmah cungpi lila zong kha hlasak thiammi si timi kan i theih i next ahcun hla pakhat zong kha na kan timh piak chih te lai timi zong kha vun chim ka duhmi si kan lawm. I zeimalo kan caan hi 11 si dengmang caah khan zei kan ti lai parku pa khi voi khan ma chim rih lo ei to ei ti tal na share mi te vun chim awk na ngei ma parku pa? Ka ngei ko. Vei ah tawite biachim ka thiam lo i sabal sual ruah ziau thiam te ko mu kha. Seh seh seh. Atu hi ka chim tam pah cang an ka chim lai ti zong ka phang pah. Si tuzan ah hika hin Dr. Cungpi cun Christina cun Pa Bik Henry Thang na man kan telpi i kan i lawm tuk timi kha a van chim ka duh. A bik in Hika hin Pu Zira hi keimah ka kawi bak si. Hika hin Jacksonville ah hin a saupi khuasa timi kan si. Tuzan ah a mitthli bak he a unau hna kan caah a miphun hawi kan caah bia van chimmi kha van zoh u law kanmah Chinmi chung hmanh in kan pale pawl kan ule pawl kan hawile pawl mitthli tla in bia chimmi hi an tlawm ngai. Mitthli tla tiang tiang bia kan chim piak i kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. I amah kong kha tlawmpal te tuan ah khan ka van chim lai ka tina caan um lo caah khan Anih hi hika hin First Mizo Community Church ah hin pastor saupi ṭuanmi si. Le atu hi vei ah real estate lei investor lei khan a um i zei kan ti lai Pathian nih hlawhtlinnak zong tampi pekmi si. Hmailei zong ah zei kan ti lai thazaang tampi a kan chuahpi kho ding si timi zong kha van chim ka duh. Le a liam ciami ah dollar tampi zong a van kan thawhpiak caah khan kan i lawm timi zong kha van nolh ka duh i cun na van theihfiannak ding caah hin anih hi Mizoram lei in Aizawl in a chim bantuk khan BA economic in te a awngmi si. Khika khin cozah rian ṭha tein a ṭuanmi si, teacher hna zong ṭuanmi si, training le vei zong khan a ṭuanmi si. Cun hika zong ah hin master MDitt kha a awngmi si. Khika lei Mizoram lei zongah upa pakhat a si timi te kha van chim ka duh. Cun amah hi kan van theih deuh lo sual ah vei kha Mizoram i kan theih pah dih lai dah ka ti Lai miphun nih cun Mizoram i minthang scientist minthang taktak Pu Lal Lian timi kha mah khakha a nu ṭa si. Atu hi California ah khin an um i mah khakha a nu ṭa si. Pu Lal Lian tupa si. Mi sawsawh si lo ee timi te kha zong kha van chim ka duh. Cun keimah hin kan i sawm tawn i Kawlram ah kan tlung lai, Hakha kan tlung lai ti hi kan i sawm tawn. I caan nih a kan pek rih lo caah khan kan tlung kho lo i mah khakha planning kan rak ngeihmi a si. I nizan tini zong ah khan a ka timi cu ah hika Mizoram chungah a ummi kan u kan nau hna refugee camp ah hin a si khawh ve a si khawh ahcun ṭhal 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 chungah hin va tlawn khawh a ṭha hnga ti zong kha a ka sawm. Le caan rem um si ahcun hmailei ah kan miphun caah thazaang chuah peng ding si. Hi a cungah kan i lawm tuk timi kha a van chim ka duh. A fale hi hika hin college zong degree la cangmi an si. Keimah ka fale hi hin hika rak phanh ka hmun khat te kan um i a ṭhangṭimi an si. Ka fale zong hi hin zei kan ti lai unau bantuk in aa zohmi an si. Chungkhar neihniam tein ummi kan si timi zong kha van chim ka duh. Le donghnak te ah chim ka van duhmi cu Tuzaan ah hika ah kan kawipa, kan u kan nau a simi Pu Zara hmanh nih khatluk in mitthli tlam an chim i kan theih dihmi kha si. Nihin ni ah vawlei cungah hin thil a ṭhusan thil khuaruahhar ngaimi hi zei a si timi te kha van chim ka duh. Cu zei a si tiah cun vawlei cungah khoika ram a si zongah misual le mithat lainawng mu tlaihhrem hmangmi criminal pawl cu thonginn chungah an um ding kha si. Asinain kannih Kawlram ahcun tlaihhrem hmangmi, mithah hmangmi, misual, sual chimpit a simi mu khana pawl kha thonginn ah um loin khana pawl nih khan cozah an tlaih. Khana pawl nih khan meithal ṭhaṭha nih an i tlaih. Mipi nih cawkmi meithal an i tlaih. An i Russia le China nih kha khan a support hna. E ṭhawng ngai in kar an hlang. E a cheukhat nih cun kan i thawh i kan tei hna lai lo. Hi cu tam tuk kan thi lai e hiti bantukin misiphai mi tampi kan um. Le khate hna kha ningzak ngai ngai si. Zeicahtiah cun misual le damiah a simi cu minung miṭha simi nih khan cun kan kham hna ding kha si i tutan ah hin kan tei le tei lo nak hmanh in misual le damiah mithat lainawng kha zei kan ti lai kan doh hna timi te kha thei usih timi kha ka van duh. Mah kha khuaruahhar ngai ngai a simi cu kha pawl nih khan uknak an tlaihmi kha si. E cunakin khuaruahhar deuh a si lai ti ka phanmi cu zei a si ti ahcun nihin ni hi bantuk dothlennak kan tuah cuahmah lio i Chin miphun a si ko i kan khua vialte an khangh dih. Minung tam tuk kan thah cang. Atu ah thisen a luang thluahmah atu vai ah atu zong an i kap cuahmah. Cu lio i Chin miphun a si ko i ramdang hna ṭhu dirmi, form zong chawnh khawh lomi, phaisa thawh zong ai tim lomi kan um sual si ahcun vawlei cungah khuaruahhar bik minung kan si lai timi te zong kha van chim ka duh i asinain thangchiat ding si lo minung tampi nih thazaang kan chuah thazaang chuah chin lengmang ko hna sih. Cun Laitlang lei ummi Kawlram lei ah zei dothlennak a tuahmi CDM an si ah CDF an si ah CNA an si ah nan thar chia hrimhrim hlah u. Thazaang kan i chuahpi peng ko hna kan i ṭanpi peng ko hna timi te zong kha van chim ka duh i a si khawh chung in kan rak ṭang peng ko lai. Nan ca kan ṭang kan ṭong kan ṭang peng ko thazaang kan chuah peng ko timi te kha a donghnak chim ka duhmi si tampi ka lawm. Ka lawm tuk sau lo ngaingai i Eli pa na chim lomi kha na vun cover chi kan lawm timi kha vun chim ka duh. Ma cun tunai ti kha kan caan vun dong lai sinatin phaisa hi ka hin a rak rawngmi a lian le biak bibiak te ka pal lo che pi se lo bibiak se ko la te nan min tete chim kha kan pal sual cun kan ngai thiam mu zaangfahnak tein a lian le bibiak ne CDF Hakha dirkamnak ca zanga nan rak rawn mi kan lawm tuk tuan te ka rak ngol sual lai ti ka phang Pathian dawtnak in tlawmpal te caan hlei ka vun lak mi kha dollar 500 bang nan rak rawn mi kha kan lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Atunai cungpi zong na vun chim bantuk khan tu lio dothlennak i phaisa nan thawhmi vialte hi rianṭuantu zong nih khin a ṭha te cazin hi tlamtling te na chiah. America kan umnak khua kuar ngai mi cu dothlennak rak tuah lio i te ralkap hna a thong a ting a ting in si a thong zong a ting a ting bak a thimi kha vampang an min an ṭial dih hna i ma kha an zoh ṭhan hna i chungkhat zong nih khan te tuanbia bantuk a cang i kha bantuk in tulio dothlennak i chawva pemi vialte kha Hakha cu zapi fonh ah a theih si ko cu tu tiang a pemi hi thonghram an tling lo kan tling lo kan min kha tial khawh tuk si lungpher pakhat ah tial khim lawng sari timi te kha vun chim ka duh cun Stephen Launching atu hi Puzira fapa sa ko le tu hi Stephen Launching vun te CDR dirkamnak ci 50 bak vun rawn ve cha kan lawm tuk timi kha chim ka duh fawn. Tuzan a rak pemi vialte chawva rak pemi vialte Pathian nih thlua in chuah ko hna seh timi te kha vun chim ka duh. I atu cu pakhat cio tuzan kan sawmmi hna na lawmhnak nan cung ka chim ti lai lo. Pakhat le pakhat kha kan vun chim ngai hna i ti kan lawm timi kha vun chim ka duh. Hei ka hin Pu Zibik Thang na cungah kan i lawm. Na pa Henry Thang na cungah kan i lawm. Zira cungah Pu Zira cungah kan lawm tuk timi chim ka duh. Cun kanmah rianṭuantu sin ka hawi le Pu Sui Bik Thang le hika Eli pa nan cungah ka lawm. Christina nan cungah kan i lawm timi kha chim ka duh. Cun Cungpi zong kan i lawm tuk nan cungah timi chim ka duh i hika hin kanmah CDF Hakha dirkamtu North America kan chairman pa zong hi meeting tuan deuh kha tuah ca khan biachimnak ka vun pek lomi kha si a hnu ah kan telpi ca khan tawite lawmnak kha vun chim law cun kan caan kha kan donghter te hna lai. Cuti sisi ahcun tuzaan hi khuaruahhar ngaingai si. Henry hi Laitlang lei ah aa daw ngaimi kan si i amah hi tuzaan hlasak a thiammi ka thei bal sisai lo. Asinatein Pathian a ṭihzah, Pathian a daw i siang kai lio zongah ca a thiam bakmi si. Cu khawh cun amah hrimhrim zong hi nikhat ah mi aa chuah hrimhrim lai tiah kan ruahmi si i atu zan bantuk zongah biatak tein ka van hmuh ṭhan i ka hmuh ka khan ka van palh dengmang i kaa lawm taktak. Cu khawh cun hmunkip kaa kip in tlang kan aunak hmun ah hmur le kaa lawng si loin thinlung ruahnak dihlak in na rak kan telpi lengmang caah kan i lawm tuk. Atu i tlang kan aumi hi phaisa hmuhnak ca lawnglawng ah si lo. Atu mipi nih kan tuahmi dothlennak hi zeitluk in dah a biapitmi si. Cun kannih Laimi caah le kan Kawlram mi hna caah a donghnak bik dothlennak caah ruahchannak ngan bik kan ngeihmi dothlennak a si timi awareness tuahnak hnga ding ca zongah tlang kan aumi a si. Cun ṭhawnnak kan timi hi zeitik caan paoh ah khin a cheukhat nih cun bank khawngh hei ti bantuk le bom le ba um rua ti bantuk khin ruah a si. Kan hmet lio ah ka ngiat lengmangmi cu zeidah si ti si ahcun sianginn khaan chungah ca a thiam bikmi zong khi mi aa chuah bikmi an si lem lo. A ṭankawng sawng a ṭuan pengmi hna zong khi hruaitu ṭha an si lem lo. Asinain zei bantuk minung dah mi na chuah ti si si ahcun lungdong lo tein tei a mami hna nih hin a donghnak ahcun teinak hi an hmuh lengmang. Cucaah cun atu ah kan dothlennak zong ah hin kan biapi a kan zohmi hna sinah van chim ka duhmi cu kan thazaang kan chuah khawhmi hi chim tlak lo te a si tiah ruah hin loin hi kan tuah khawhmi te hi lungtho tein teima tein a dongh tiang kan tuah a si si ahcun theipar ṭha kan zun hrimhrim lai timi kha van chim ka duh. Hnu van i thawn ding ah cun a hnu tuk cang zei ruang tiah hika hmun ah cungpi zong menh lo ngai in a cawlcang i Delhi lawnglawng ah kanmah Hakha Thantlang chung in kutke tlamtling loin minung 15 ring lo an um cang. An kut an ke, hmailei an nunnak caah khi zei kan ti lai, ok ok fak fak in khua a ruatmi tampi an um cang. Cun nifatin ngawt in nunnak kan pek cang. Cucaah ramleng a ummi hna atu bantuk in minung US ram hna cun thong 40 hrawng kan um tiah ruah a si i Hi vialte hna Bawipa nih a kan phaktermi hi atu bantuk boruak caan ah hin thazaang chuah kho ding bak in Bawipa nih lam a kan sialpiak tiah ka ruat. Kan tei hrimhrim lai tiah ka ruah fawnnak pakhat cu Mizoram i a ummi kan miphun hawi hna hi an si. I cu hlan ahcun kan rak i pehtlaihnak hi zeitluk level a si ti cu ka van thei lo natein Kawl nih an timi cu a biapit lio caan ahcun thi nih hin bia a chim ti si. Atu bantuk kan herh bik lio caan, kan har bik lio caan le cun atu bantuk in dirkamh kan herh bik lio caan ah thi nih bia a van chim i atu ah Mizoram kan unau hna nih khi zei kan ti lai hmur le ka lawng si lo chaw le va lawng si lo thinlung ruahnak le pumṭan bak in an ṭang i nihin ni kan dothlennak hin a kan dirkamh. Cucaah cun CDF Hakha Authawng Rungtlang Authawng zong nih lunglawmhnak bia chim ṭhan kan duhmi cu Mizoram i a ummi cun khi ram rianṭuantu hna si hna seh, biaknak lei in rianṭuantu hna si hna seh, cukhawh cun zatlang lei in rianṭuantu hna si hna seh, Mizoram i a ummi nu le pa u le nau nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te zong kha van chim van langhter ka duh. Cun tuzan tla kan aunak ah nan ngeih hlei cu a si hrimhrim lo. Nan ngeihchun tein CDF Hakha dirkamhnak hnga ding ca hi vialte phaisa nan rak chuah lengmang i a cheu cu a voikhatnak nan si lo. Nan min ka zoh tikah khan fiang tein ka hmuh khawhmi cu voithum, voili, voinga aa nolhmi zong tampi nan um. Tei nan makmi cungah kan biakmi kan Pathian nih in theihpiak hna seh law dothlennak kan tei tik tu ah mitthli he lunglawmhnak bia tu kan chim ti hna, ṭi hna lai. Kan tei hlan hi cu i hnek ko hna usih, teima ko hna usih. Tei a mami paohpaoh nih hin nihin ni caan ah mi an tei. Cun a donghnak bik ah van chim ka duhmi cu a luan ciami kum hra dengmang hrawng si lai. Biakku pa Reverend Thawng Ling Mual Hlun nih Chicago kan um lio ah form rak kan chawnh i Pathian nih a kan zaangfah i biakinn kan sa tiah a rak ka ti rak ka sawm ve. Cu lio ah an rak dihmi hi 2.34 million hrawng si. I US ram ah hin ka chim lengmang mi cu Mirang pawl hi pumpak hmanh in biakinn a caw khotu hnga dingmi le million in phaisa ngeimi tampi an um natein an thinlung an ruahnak chungah khan Pathian um ti lo caah khan Jesuh nih hmunhma a ngeih lo tik a ngeih ti lo caah khan biakinn ṭha ṭha kha an zuar i an pawn i cun biaknak dang hna zong nih an cawk hna. Lung a fak hringhran. Asinatein US cozah nih kanmah bantuk mipem mi harsa kan ti lai cu refugee hna pawl hi anmah a cozah bawmhnak lo in cun a nung khomi kan si lo. Anmah nih hin food stamp maw Medicaid maw ti bantuk in public assistance mipi bawmhnak hnga ding caah bawmhmi in a nungmi tam deuh kan um. Kan ngei ma cun ngei hlah. Kum fatin te hi tax return kan sok. Tax return pek i tax refund tuahmi pawl hna hi mi sifak pawl lawng tuahmi a si. Natein Laimi zakhat ah 99 nih cun tax kan file tikah tax refund kan hmuh lengmang cucu mi sifak cazin kan um rih caah a si. Asinatein kan thinlung kan ruahnak chungah Pathian hi hmunhma a ngeih rih caah mirum mingei hna nih biakinn man an pek khawh ti lo ruangah khan biakinn an kal tak cuahmah lio ah khan nizan ti nih rak phan i mi sifak a si timi Chin miphun hna nih hin US ram ah million million man in biakinn kan sakmi le kan cawkmi hi a tlawm ti lo. Cucaah cun ka biahram thawk i van nolh ṭhan ka duhmi cu ṭhawnnak timi hi phaisa zong si lo, ṭhawnnak timi hi tha le zaang zong si lo, kan ṭhawnnak taktak cu rualremnak le teimaknak hi si. Cucaah cun kan thinlung chungah Lairam hi kan dawt ko i kan thinlung chungah tei kan duhmi te hi tei kan mak ko a si si ah khan cun atu dothlennak hi kan tei hrimhrim lai. A donghnak ah negative bantuk in cun a si lo natein chapchih ka duh rihmi cu kan Kawlram ningpi in Laimi nih kan ruah hnga dingmi cu kan Kawlram ningpi in teinak kan hmuh lo pingpang hmanh ahhin Lairam cu lulat neme kupai auchoh khut neme kan ngeih ding hi cu a biapi tuk hringhran. Mah caah nihin ni caan ah kan Chinmi kan Laimi vialte hna nih hmun hnih in kan ruah lai. Ram pumpi huap in teinak kan hmuhnak hnga ding caah a ṭhawngmi miphun kan si ve a herh pakhatnak ah. Pingpang ah Kawlram pumpi ning in kan tei khawh lo pingpang hmanh ah kan Chinram ahcun kupai auchoh khun mah tein aa uk khomi mah tein khuakhan lairelnak aa ngei khomi miphun tal cu kan si hau. Cuti a si lo ahcun nunnak kan pekmi a tam tuk cang, thisen a luangmi a tam tuk cang, kutke tlamtling lo tam tuk cang. A bik in kan ram ah kan vale tampi a kan thahpiak hna caah. Nuhmei le ngakṭah kan tam tuk cang. Cucaah atu dothlennak hi hnu thawn khawh kan si lo. Teima chin lengmang ko hna usih timi te kha sau nawn tein caan lak in van chim ka duhmi si. E tampi lawmhnak ka ngei. Se kan lawm tuk. Tuzaan i kan biaruahnak rak ngaimi vialte cun a hnu i kan biaruahnak rak ngai ṭhanmi vialte nin cung kan i lawm timi chim ka duh. Cun cawn ning ngan ni zan le zarhpini zing zarhpini zan fatin te hi kan live kan rak thla lai Friday zan le Sunday zan mah kha kan philh hlah u. Kan page kha live share kan tuah piak u. Cun lengcung tlang The Chin Post CCN timi kha like kan tuah piak u, share kan tuah piak u. Cun kan nau Henry Thang zong kha YouTube channel nei theo lai, Facebook zong nei theo lai. Amah a hla a chehmi pawl te kha rak like ve, subscribe zong rak tuah u, tha rak pe u timi zong kha dongnak vun chim ka duh tu zan i kan bia rak ngaimi vialte nan chung kan i lawm kan i tong ṭhan ti hna lai. Hi vial in tuzan kan program cu kan ngol lai. Pu Siang, Dauchim penghu nih atu bak kha dollar 100 a van rawn ṭhan i kan i lawm taktak. Lai pi hlan bak ah dollar 100 rak lut tam tuk kan i lawm taktak tuzan a rak pemi vialte Pathian Romeo Van Thawng Lian Van Lian Thawng zong nih Rin te khuami nih dollar 100 a van rawn ṭhan. Siseh kan i lawm tuk atu kha kan chairman pa nih bank vin check hlan bak rak lut mi si ti nan min chim kan van Pasiang hna. Pasiang Oi. Nizan na dirung cu na hmu na hmu ma? Nizan cu na hmu taktak sen na dirung na vai. Drone center kan um lio si.